โอเคนะคะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้เราจะมาเล่นบันเดเกตแบบจริงๆจังๆสักทีก็เราเล่นบาทจบไปแล้วล่ะแต่ว่าได้บทสรุปของเกมฟิกมานะเดี๋ยวจะลองเล่นอาชีพอื่นบ้างนะสลับบ้างอืมโอ้เอ่อให้เราเลือกอาชีพใช่ไหมโอเค คือมันจะต้องมีเผ่าแล้วก็ทีนี้ก่อนรัดอยากเล่นวอลล็อกครั้งนี้อยากเล่นวอลล็อกครั้งที่แล้วเล่นบาทบาทเนี่ยจะไปง่ายเพราะว่ามันเวลามันต่อรองมันพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะง่ายไงมันใช้แค่คาลิสมานะคะทีนี้ถ้าเกิดเราเล่นถ้าเราเล่นวิสาดอ่ะมันจะใช้ค่าอินปึ้งมันก็มีด่านที่แบบว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ค่าอินอ่ะแล้วก็วิสาดเนี่ย ข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะเรียนสกิลได้นะคะเวลาเราอัพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอถึงเวลาที่เราแบบว่าไปซื้อสกิลมาวิสาดอ่ะจะสามารถเรียนสกิลได้นะคะทำให้ตัววิสาดอ่ะมันสามารถที่จะสับเปลี่ยนสกิลได้เรื่อยๆอันนี้คือเป็นข้อดีของวิสาดก็คือสามารถที่จะแบบไปซื้อสกิลมาเรียนที่มันเป็นสาขาสายของวิสาดทั้งหมดอะทุกอย่างอะก็คือเรียนได้หมดเลยเนี่ยมันก็เลยวิสาดมันก็เลยเป็นตัวที่มันก็มีความจำเป็นในทีมอะค่ะเพราะว่ามันสามารถที่จะสับเปลี่ยนเป็นการแบบช่วยบัฟช่วยสู้ช่วยสตันอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยไงแล้วก็ทำดัมเมจทำอะไรได้ด้วยแต่กอลัดคิดว่าในทีมกอลัดอะคงมีเกลอยู่ก็เลยจะไม่เอาจะไม่เล่นวิสาดนะเพราะยังไงก็มีเกลอยู่ไงเราก็จะมาเล่นวอลล็อกแทนนะวอลล็อกอยากเล่นวอลล็อกนะแต่วอลล็อกเนี่ยมันจะไม่ใช้ค่าอินนะเพื่อนมันจะใช้ค่าคาลิสมาค่าเสน่ห์ซึ่งค่าเสน่ห์อันเนี้ยมันใช้อันเดียวกับบาทมันใช้อันเดียวกับบาทกับซอร์เซอร์นะคะซอร์เซอร์นี่มันจะยากอะเล่นยากนะเพื่อนมันต้องมิกสกิลไปมาเล่นยากมากเลยก็เอาวอลล็อกแล้วกันมาดูเผ่าพันธุ์
ไฮเอลYou can move 9 เมตร long bow short bow long bow long sword short bow long bow อ๋อ ความถนัดนะคะ มองเห็น can see in the dark 12 เมตร stepping tone คือเราเล่น ถ้าเล่นเก่าหรอว่าจะเอาตีฟลิงอะไม่ตีฟลิงก็ฮิวแมนนะเพราะว่าฮิวแมนมันแบกของหนักได้แล้วก็ใส่มีเดียมอาร์เมอร์ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านแบบว่าเดี๋ยวนะอย่างอาร์เมอร์วิดไลท์อาร์เมอร์แอนด์ชิลคือเขาจะถือโล่แล้วมันจะไม่หนักมีความเชี่ยวชาญถือหอกถืออะไรแต่ยังไงก็แล้วประกอบเราก็คงจะถือกระทาอยู่แล้วอะแต่ครั้งหนึ่งก็คงถือโล่นะก็ฮิวแมนแต่ฮิวแมนมันไม่มีสกิลอะไรมันคือแบกของหนักอะนี้อย่างเดียวเอาอะไรดีกิดยังกี้เริ่มมามีเมทแทนเลยอันนี้พวกดราฟฮับเอลเอานูมก็เราได้อยากเล่นพวกโนมมันน่ารักแต่ว่าโนมมันเหมาะกับพวกบาทพวกอะไรอย่างงี้มากกว่ามังกรฮาร์ปออกโอเคก่อนเราเล่นตีฟลิงดีกว่าคือถ้าเราเล่นเอลอะแล้วมันจะมีวูดเอลกับไฮเอลนะคะไฮเอลเนี่ยเริ่มมามันจะเลือกได้อันหนึ่งอะเลือกสกิลแบบเวทได้อันหนึ่งนะแล้วก็วูดเอลมันจะเดินไกลเนี่ยมันจะแบบเดินไกลกว่าคนอื่นอะเอาอะไรดีเอาตีฟลิงดีกว่าตีฟลิงซับเป็นเนี่ยเมมฟิสโตเนี่ยละกันเพราะมันมีเมทแทน10 เทิร์นซาเรลimmediate performance check โอดักเฟมอันนี้ล่ะมันเริ่มมามีเมทแทนเลยไงเริ่มมาแล้วมันมีเมทแทนเลย10 เทิร์นแล้วเมทแทนมันมีความจำเป็นต้องใช้จริงๆนะก็เราเล่นตีฟลิงบ้างนะครั้งที่เราเล่นเป็นวูดเอลไปมันเดินไกลดีโอเคเลยเป็นตีฟลิงซับคาร์ดเป็นเมมฟิสโตเนี่ยนะได้เมทแฮนมันจะสามารถแบบไปกดสวิตช์ทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยทะลุที่มันแบบว่าเริงรูอะไรเข้าไปได้อะเมทแฮนเล่นวอลล็อกนะเอาอันเนี้ยต้องเอาไว้อันเนี้ยดีมากเรทิกแบดอะไรเนี่ยอันนี้ซับคาร์ดอันเนี้ยดาร์กวันเบสซิ่งอัมเมอร์ออฟอัคทัศอะไรเนี่ยอันนี้ละกันสเปลอะไรเอนเตอร์เทนเนอร์หรอไฮโซไซตี้อะไรคิวคิวบาลานซ์เด็กคาลิสมาเพอร์ฟอร์แมนซ์
นี่มันขโมยของอ่ะมันไม่จำเป็นอ่ะเราใช้อัสโตเรียนก็ได้ไงแต่ก่อนนั้นเล่นจบครั้งที่แล้วก็เราก็ไม่เคยขโมยแบบเหมือนเดินไปจิกกระเป๋าตังค์ตามประชาชนอะไรเลยนะคือหลูดของจากแบบว่า จากศัตรูไปขายอะหยิบแบบทุกอย่างอะโล่ดาบเดิบ35 บาทเลยเอาไปขายจนแบบมีตังค์เป็น50,000อะโฟพีโลมี Animal Handling Survivor อันนี้ใช้ Wisdom ใช้ Charisma Turn to Charm อ๋อ Entertainer อะชัวร์เจรจาง่ายด้วย Charisma เด็กFreedom 10 Carry Do It and Ranger ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะมี Smart 17มันจะ16ไม่ได้หรอหรือเราต้องเปลี่ยนเป็นคอนนี่ไง14 16คอน16โอเคชีเบียบูลลี่โอเคผมขู่ได้นะ Natural โอเคจะไปมาเล่นสายเข่ามั่ง เล่นตีปลิงมั่ง Where to next? What with Let's hope the local health? be wary. It's opened. I wonder what's back there. มาแบบสีผิวเท่เนาะเอาแบบตัวขาวทั้งตัวเลยได้ไหมเป็นแบบว่าเป็นปีศาจสีขาวอะไรเงี้ยเนาะมีกะด้วยชอบให้มันดูแบบมีชีวิตนิดนึงอันนี้แผลเป็นนี่ตาแบบธรรมดามันจะมีตาตาแบบเนี่ยตาปีศาจอะบอดี้อาร์ตเล่นวอลล็อกมันก็ต้องดูแบบดักๆนิดนึงวะใช่ป่ะมันต้องดูแบบดักๆนิดนึงอันนี้ละอันนี้คือแบบต่างหูมันต้องแบบดักๆหน่อยเดี๋ยวเอาสีขาวอะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสีผิวก่อน
เอาสีผิวเป็นสีชมพูได้ไหมเดี๋ยวเอาสกินอะแต่งตัวละครก็จบวันแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้เล่นจะมีอันหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยไม่เจอขาวไปว่าเอาแบบว่าขาวสีขาวอ่ะสีเวอร์วังอลังการเล่นเป็นปีศาจอันนี้ม่วงไปโอ้โอเคการเดียนก็ต้องเอาเอลก็ได้อ่ะเอลอ่ะแบบนี้แหละการเดียนช่างมันเถอะ มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปการเดียนอ่ะ
อาร์มนะคะระเบิดบึ้มเบิดบึ้มเลยชิโคโรไปนะเซเกอร์นี่ไงกิดยังกี้อ๋อลาเซลนะพาราดินMy head. แบบยังไงไป Dead. Good. ต้องไปทางโน้นเนาะ Odd. I feel better. ขอเบนวันนี้มันใช้แค่แอคชั่นอย่างเดียวหรอ Images of goblins, their habits and histories flash into your เน็ตแฮน mind. โอเค A schematic of a nautiloid flashes into your mind. Nerves, Wow. sinews, as much living being as ship. อันนี้ต้องเซฟไว้ก่อน ต้องคือถ้าเราชนะกับตันอะไรอะเจ้าที่มันเป็นดิเดวิลอะเราจะได้ดาบไฟแล้วมันใช้ได้ทั้งเกมอะเพื่อนๆมันใช้ได้ทั้งเกมเลยอะคือเกือบแบบแอค1แอค2อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเอาดาบไฟให้ได้เพื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสมองเนี่ยมาช่วยเรานะให้เราเอาดาบไฟ The exposed brain quivers in expectation. Please. Before they return. They return. A newborn. Born new from this husk. แต่ You ถ้า realize you're talking to an intellect devourer. สมองนี่รอดอ่ะ เราจะเอามันเป็นพวกได้แล้วตัวนู่นเลยอ่ะ แอคเกือบสุดท้ายอ่ะเพื่อนๆ Remove us from this body. From this case. Free us. Please. โอเคเราเซฟไปก่อน ถ้าไม่ได้ต้องโหลดใหม่ เราต้องใช้อะไรเด็กแล้วเด็กเราก็น้อยทำเอาติด โอเค ต้องเอาน้องสมองมาเป็นพวกก่อน The brain lifts from the skull. But you notice an opportunity. You could cripple the strange creature, making it more subservient should it prove a threat. ปล่อยมันออกไป
free. Our freedom is ours, friend. The creature pauses, listening. Something behind your eyes seizes in recognition. We must go to the helm. At the helm, we are needed. To the helm we go. We are going to the helm. โอเคได้สมองมาเป็นพวกนะ เอาน้องสมองนี้ไปด้วย อ้าว เป็นฉากพอดีกำลังจะปรับ คุณแม่ Abomination. This is your end. Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. Oh. My head. What is this? Skvar. You are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together, we might survive. อ๋อใหญ่นี่ก็คนที่หลุดออกมาจาก Who am I? Your only chance of survival. We carry mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be Geich, mind flayers. แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เราจะกลายเป็น My Face แต่ว่านี่ something we can do We can do nothing until we escape. โอเค That must be our priority. เราเอารอดไปก่อน First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. As for that thing, it will remain tame as long as it believes we are thralls. It may be of use in the fight to come. ลาเซลนี่ก็ดุดุโอ้ยจะไปนางเป็นทหารวอริเออร์นะนางดุหน่อยนี่เรามีน้องสมองมาช่วยเรานั้นเพื่อน Survival is all that matters. โดนไปก่อน Need to find a way forward. I am fury. I am death. You proved surprisingly adequate in battle. เอาหัวกะโหลกไว้เก็บไว้อันหนึง To the helm. มันต้องฉายตอนหลังอ่ะเพื่อน Creature Friend, we will go to the helm. We are going to the helm. ๆโอเคเราต้องเอาน้องสมองไปด้วยนะ อย่าไปเอาเขาออก เดี๋ยวสู้ไม่ไหวจะเอาดาบไฟนั้นเพื่อน The ship won't be able to take another dragon attack. We need to get out before it's too late. อือฮึเราต้องหนีออกจากยานเอเลี่ยนนี้ก่อน สวัสดีคุณ THN นะคะ Mind flare machinery. เฮ้ย Watch what I tell. Machine made them hostile. เฮ้ยอื้อหืออัดสู้เขาลูก โอ้ตีมิดอีกลูกCome on, can't stay idle. เอาตัวไกลก่อน I am fury. I am death.
ดไปก็ลาเซลก็ฟันทีเดียวพอดี Another fight. อ๋อ Let's นี่ไง go. เราพอดีของให้เก็บไหม เก็บของก่อน ชาโดฮา We ติด have อยู่ no ในนั้น time for stragglers. โอเคลาเซลเขาเราเป็นวอลล็อกนะ มันเรารู้เรื่องโอเค เสร็จพอดีเลย Warding runes. You feel them drawing energy from the console near to the pod. Are you satisfied? We need to go. ดูแล้ว แต่ว่าเราต้องช่วยเขาก่อน ไอโกรู้ว่าเรา there must be some way to get this thing useful and the message link that console let me see what I can do โอเค เขาให้เราช่วย เราไม่ช่วยก็ได้อะถ้าไม่ช่วยก็ไม่มีเขาในทีม ถ้าช่วยก็มีเขาในทีม แต่เราควรจะช่วยเพราะนางเป็นพีนางเป็นเคลิก The console appears dormant. ใช้วอลล็อกใช้สกิลวอลล็อก The console hums to life. อัคคานาค่าอินเราน้อยไงเราก็เลยติดลบตลอดเลย นั่นไงจริงเราต้องอินประมาณ10 อะ Nothing in the appearance of the device betrays its purpose. Suddenly, then discomfort fades, and another sensation washes over you. Connection. You feel the biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated. ทีSN บอกก็ช่วยสิครับเนี่ยต้องช่วยนะล่วงเลยจ้า rescue ว่าไงเพื่อน เราจะหนีออกจากที่นี่ไปด้วยกันนะ I thought that damn thing was going to be my coffin. Thank you. Your mind lurches into her thoughts. Her gratitude is mixed with wariness because you have a gift with you. ทะเลาะกันอีก You keep dangerous company. I did. It must be because of those parasites they put in us. They'll have to wait. I need to get off this ship alive first. Let me come with you. We can get off this ship and watch each other's backs along the way. โอเค ไปด้วยกัน Shadowheart. One moment. เขาหยิบของก่อนให้เขาหยิบของหยิบลูกเตา Finally. Let us make for the helm. We've wasted enough time already. She's right. Lead on. โอเคเราได้มาแล้วก็ได้อัสมา ทีนี้อันเนี้ยมันจะยากตรงเนี้ยเราเพื่อนๆคือถ้าเกิดเราชนะแล้วเราได้ดาบไฟอ่ะเราจะตีมิดใส่มันรัวๆเลยอ่ะเจ้าคอมมานเดอร์อะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ How many hosts of these gay แต่ถ้าเรา infected? ชนะแล้วเราได้ดาบไฟอ่ะมันจะใช้ประโยชน์ได้ทั้งเกมแบบเกือบจะจบเกมเลยอ่ะเพื่อนๆ This might unlock those ซึ่ง controls next to เรา the ต้อง pod. เอาให้ได้นะ แล้วเอาให้ลาเซลถือเนี่ยมันจะสบาย As มา you ก place your hand on the pod, you hear จริง something ๆก่อนเราก็ไม่เล่นนักเวทหรอกเพื่อนๆแต่ว่า ไม่เล่นนักดาบหรอก commanding the แต่ person บางครั้งมันก็ inside. ต้องมีเควสที่ Change. เปลี่ยนตัวเอาความสามารถตัวนั้นลงไง เราก็ควรจะเอาดาบไว้ Change her. Changed at the pull of a lever. How? If we are not purified, this may be our fate. We need to get out of here before it's our turn.
ไป The newborn mind flayer stares at you, weak คุณ and dazed. THN บอกว่าถ้าไม่ช่วยก็เป็นงี้สินะ เราต้องเอาชีวิตรอดก่อนตอนนี้ ตรงนี้ยากแล้วเพื่อนเราต้องเซฟไว้ก่อน ปรับลาเซลได้ไหม There is work to do. All's well that ends not as bad as it could have. อันเนี้ยคือเราต้องชนะ We're nearing the helm. Once inside, do as I say. Who put you in charge? I'll trust my own judgment. ตีกันละ Chain yank. โอเคมันเซฟให้เราไว้นะ เนี่ยเราต้องชนะเจ้านี้ให้ได้นะ เจ้าดาบไฟเนี่ย Connect the nerves of the transponder. We must escape. Now. Do it. We will deal with the Geich after we escape. Connect the nerves. Nerves. We will connect them. This thing's falling fast. เราจะให้ปลาหมึกตายไม่ได้นั้นเพื่อนปลาหมึกตายไม่ได้เหรอ Have to keep going. Swift and lethal. ไม่ได้ No time to waste. ต้องวิ่งหลบอันนี้นะ เดี๋ยวไฟไหม้สตันป่ะแลดได้ไหมไม่ได้ Well, so much for peace. แลดไม่ได้ Swift as my feet can carry me. โอ้โห มิดอ่ะ ไปเลยเล่นมันเลยเร็วๆยิงทุกอย่างที่มีตอนนี้ให้หมด Time to strike. แลดลูก Make way. เราต้องเอาคอมมานเดอร์นี้ให้ลงนะเพื่อนๆ สตันปะภายใน 14 เทิร์นนะ Blood comes easy 4 these เทิร์นนี่ days. ยาระเบิด One day, I'll catch a break. โอ้โห จะมิดรัวๆ เพื่ออะไรก่อน อย่าตายนะ On the move. เออ I will ascend. วันมันเข้าไปแล้วช่วยกันตี Nothing ไม่โดน will อีก stand in my way. โอ้ยสัตว์มันเข้าไปแล้วจะอย่าให้ปลาหมึกตายก่อน It's now or never. มันกันสแกตเฟรมต้องฟันด้วยมือ โอ้โห แล้วมันจะมีเก่งมาก นั่นน่ะช่วยกันเร็ว I wonder if this is worth the cost. ถ้าชนะเราได้ดาบไฟอ่ะเพื่อนปลาหมึกจะตายแล้วนะ
หมึกจะตายแล้ว โอ้โห 12% 50%เป็นไงมันกันจริงด้วย I am fury. I am death. มีท่าแบบ โอ้โห จะมีอะไรเก่งอะไรกันขนาดไหนเนี่ยฟันธรรมดาไม่ต้องใช้เทิงใช้ท่าอะไรแล้วเนี่ย My breath. โอ้ช่วยกันตีมันเรามันตายแล้วนะโอ้ปลาหมึกตายก่อนวะโอ้โหรถเก่งมาก10 เธอแล้วเร็วปลาหมึกนั่นแหละปลาหมึกมันเปลี่ยนมาตีเราละอุ้ยตายเลยเหรอโอ้ยตีน้องสมองตาย Something good here, I hope. มันตีน้องสมองเราตายแล้วอะเดี๋ยวเก็บดับไฟก่อนตาย Hurry before they strike. นี่คือมันใช้เมดแฮนด์ได้ปะมาแล้วน่ะ น้องสมองตายเลยอ่ะ โดน Well, that's gratitude for you. โดนส Time วน to leave. Moving. มันเซฟสแกตเฟรมเปล่ายิงใส่มันดู Victory awaits. Taking position. Time to push my luck again. นี่ใช้เมดแฮนด์ได้ Have to keep going. เจ้าเธออย่าตีเมดแฮนด์นะเจ้า2 ตัวเจ้าพวกมีปีกเนี่ยมันเก่งมากเพื่อนๆเลยยังสู้มันไม่ได้ก่อนเซฟเฉยเลย Swift and lethal. You bow or you break. On the move. นี่ถึงแล้วกดเลยได้ปะกดไม่ได้เหรอเมดแฮนด์กดไม่ได้โอ้ Nothing important is ต้อง ever เป็น easy. ตัวเราเองอีกเดี๋ยวทำไงอ่ะแดดไปเลยได้ไหม Time to press ahead. The helm's alien transponder. You made it in time. คุณ PSN บอกเกมมันมีแค่ผู้หญิงเหรอเปล่าเดี๋ยวมันมีผู้ชายมันหลุดออกไปก่อนแล้วไงอันนี้เราสร้างตัวละครผู้หญิงไง ก็เลยเป็นตัวผู้หญิงแล้วก็มีตัวละครผู้หญิง2 คนเริ่มแรกรอดไหม
กันหมดนะอยู่ดีก็มียานเอเลี่ยนล่วงมา ทำไมผมมันแดงจี๊ดขนาดนี้เนี่ย เราจะทำให้ผมมันดำๆนิดนึง As you Dang, wake, Deacon. the tadpole squirms in your skull. Other than the infection, you're more or less intact. A miracle given everything you've been through, but it'll all be for nothing if you don't find help soon. The tadpole is a death sentence, and the clock is ticking. You need a cure. โอเคเราต้องไปเอาหาวิธีเอาแบบว่าเอาเอเลี่ยนที่มันฝังอยู่ในสมองเราออกเพื่อนๆอันนี้ไง Shadow Heart ปลุกหน่อยหยิบเลยเหรอ for the เอาปลุก You're alive. I'm alive. How is this possible? เก็บ I remember the ship. I remember falling. Then nothing. First things first, we need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. We need each other, and we both know what's at stake. Can't think of better company. โอเค เขาจะไปกับเราด้วย ไปหาวิธี Just before แก้ we go, เอเลี่ยนในสมองเนี่ย ที่เข้าลูกตาไปเนี่ย for freeing me. It would have been all too easy for you to run right past my pod, but you didn't. I'll remember that. Lead the way. โอเค ได้ชันดูฮาร์ดมา มองเห็นในที่มืดเนี่ย อันนี้ต้องเอา อันนี้เวลาเราโดนแบบว่าถ้าแห่งความมืดควันความมืดอะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบไม่สามารถทำอะไรเราได้อะคือเราสามารถไล่เวทสามารถมองเห็นในที่มืดได้ You can push the creature up to 4.5 เมตร away from you อันเนี้ยเวลาเราใช้ท่าอะไรเนี่ย electric blast เนี่ยมันจะผลักให้ศัตรูกระเด็นไปอีก 4.5 เมตร โอเคเราเอาอันนี้ไว้ก่อนเนาะเคลิกหิวแบบเป็นอะไรทิกกี้แต่ลูกค้าจะเป็นทิกกี้นะ Can't afford to stay idle.
Shouldn't have wished to live in more interesting times. Something the matter? There's no story. None that you're entitled to hear, anyway. Just forget you ever saw it. We haven't gone all that far yet. What are you referring to exactly? เขาไม่ยอมบอกเรื่องแอฟริแคทอะไรของเขาอะ Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. We've no solid leads right now, though. We'd best get hunting. If you discover anything that might help us, I'm all ears. I suppose we'd go our separate ways. Not a slight on your company, of course. Home. Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible. Thank you. And you're right. It's a delicate matter. Not something for light conversation. I must admit, you've been a surprise. And not an unpleasant one. Kindred spirits are few and far between for me. Besides, you saved my life aboard the Nautiloid. How can I do anything but sing your praises? โอเค ไป ตัวละครผมมันแดงไปมากเลยอะเราเพอร์ฟอร์แมนซ์ได้ไหมอะแต่เราไม่มีท่าบาดแต่ว่าเราแบบลองสิกลัว กลัวโอเค ไม่มีท่าบาดดีดกีตาร์ไม่ได้ดีดแล้วเละเป็นโจ๊กโอเคเราไปหาทางเอาปรสิตออกจากหัวกันเราต้องเก็บของเอาไว้ใช้ในที่วาร์ปนะคะต้องไปเอาอัสเตเลียนก่อนMore of those wretched things. Dark one blessing ไปก่อนโอเคเซฟ Better stay back. One strike could be lethal. เวลาอย่างนี้เราอัพสกิลไปไงเวลายิงถ้าอิเล็กทริกบาร์มันจะกระเด็นออกไป 4.5 เมตรนะซึ่งเอาไว้เวลาที่แบบศัตรูมันเข้ามาใกล้เรามากๆอ่ะเราก็ยิงแล้วมันกระเด็นออกไปยิงตัวที่ไกลที่สุดอ่ะSurvival isn't such แบ a บว่า distant วอลล็อกคือท่าแรงมากโอเคเราไปเอาออสเตรเลียนก่อนจำเป็นมากนะเพราะเขาเป็นโลกเขาไขประตูอะไรได้นะเปิดเปิดหีบอะไรอย่างนี้
นี่ล็อกป่ะนั่นไงยืนอยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยวก่อน Hurry! I've got one of those brain things cornered. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? There. Can you see it? Just a dumb boar. You're relieved until you see the flash of a dagger. Don't we? I saw you on the ship. Free, scuttling about. You're in league with them, aren't you? Those tentacle... Ah! Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling ชอบเล็บ dark, อะ busy เล็บเวอร์มาก streets. ดู You try to hold the memory, but it fades to the เล็บ worm. เวอร์มาก The light, the fear. What was that? What's going on? โอเค The worm. My favorite wall Of course. That explains things somewhat. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. Apology of accepts okay A kindred spirit. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. Is that so? We clearly move in different circles. Turn us into... Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although... it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time. It's just surreal to me You know, Okay. I was ready to มาไป go กับ this เรา alone. But maybe sticking เรา with จะ the ต้องไป herd เอาปรสิต isn't such a ออก bad idea. ด้วยกันนะ And you seem like a useful person to know. All right. I accept. Lead on. โอเค Trust no one. ได้โลกมา หลุดออกมาจากตู้แช่ปรสิตเหมือนกันนะทนปรสิตสิงเหมือนกันนะ Still alive, so อัน that's นี้แล้วเราจะ progress. คุยกับสัตว์ยังไงก่อน เราไม่มีแอนิมอลเลยทำไงอ่ะ เข้าไปคุยแล้วมันศูนย์แน่เลยอ่ะก็เราจะ There's ล no อง time to Shadow waste. Heart ไหมอ๋อ Shadow Heart จริงๆนั่นแน่หมูน้อย เราต้องถ้าเรามีสกิลคุยกับสัตว์อ่ะ เราจะสามารถแบบว่า ฟัง The ภาษา boar สัตว์ได้ grunts and eyes you warily with its beady eyes. The boar shuffles its trotters, unsure. Then it dashes away. เรา Let's เรา move. ไม่ได้อัพเอา Shadow Let's Heart get มา on ก่อน with it. Deep grooves in the mud around that rock. เก็บของกันนะ Is that blood? แล้วก็ No, เรา never ไปเอา mind. นักเวท Let's
เอาแคมป์ก่อน So we're resting here, turning in for the night. It's all a little new to me, I admit. The night normally means bustling streets, bursting taverns. Curling up in the dirt and resting is, a little novel. I'm in no place to rest yet. Today has been a lot. I need some time to think things through, to process this. You sleep. I'll keep watch. thank you The pleasure is all mine. Sweet dreams. โอเคคุยกับ Shadow Heart ก่อนนะ What were you two talking about? You and the pale fellow. Shadow Heart ถามว่าเราคุยอะไรกับเจ้านั่นนะ I see. I'd be careful with Astarion. อ่าทำไมอ่ะ ไม่เชื่อใจอัสตา Trust เลียนเหร is อ a rare currency. Not sure I'd spend it on someone who drew a knife on me moments after I met them. Let's hope we rapidly find a healer. You seem reliable. I think you know how important it is that we find someone who can cure us. Best if we focus on that. Good. We might even get lucky and find one right away. As I see it, we're overdue some good fortune. Rest well. โอเคเราขอเปลี่ยนสีผมก่อนนะเพื่อนๆนะ มันแดงมากเลยแดงเกิน เวลามันโดนแดดแล้วมันแดงเกิน เอาแบบแดงแบบตุ่นๆได้ไหม อันนี้มันแดงแบบเหมือนใส่วิกอะ มันไม่มีแดงมืดกว่านี้ เนี่ยแดงแบบมืดๆหน่อย อันนั้นมันแบบแดงใส่วิกมาก เหมือนวิกแบบวิกใหม่อะโอเค โอเค ยังไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นนะ Calm night is a mercy, yet your eyes refuse to stay closed. Every time they flicker shut, the tadpole seems to twitch behind them. Dragons, geese, and the hells themselves have come after you. Yet it is this creature that lingers in your skull. Wisdom นี่เราไม่มีเลยป่ะ มีป่ะนะ You focus on that spot of pain from when it slipped behind your eye to where it now lurks. You cannot prod it, but you can make it clear that you are watching. What is there to fear when it is the one stuck inside you? It is a minor victory, but enough to soothe you to sleep.
มันต้องไปเอาเกลต่อ เกลกับกิจยังกี้อะลาเซลอะ My faith will guide me. At least things have stayed interesting. There. A mind flare. And it's hurt. อย่า That ไปยุ่ง thing's กับมันนะ bound to be dangerous, even if injured. Best be careful. Dead goblins over there. Worth checking for supplies, maybe. อือฮึ What's going on with that room? Looks unstable somehow. Approach the sigil on the stone. Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning. It looks slightly dangerous. A hand? Anyone? ผมช่วยเกลก่อนวอลล็อกคาริสมา Whatever you're doing is working wonders. Now a quick little pull should do the trick. Oh. นักเวทปากแซบ Hello. I'm Gale of Waterdeep. Apologies. Usually better at this. A bit shocked, but friend, it's a relief and a pleasure to make your acquaintance. Say, but I know you, don't I? In a manner of speaking. You were on the Norse Lloyd as well. And I can only assume you too were on the receiving end of a rather unwelcome insertion in the ocular region. The insertee we speak of, this parasite, are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as ceramorphosis, and let me assure you, it is to be avoided. You don't happen to be a cleric by any chance, do you? A doctor? Surgeon? Uncannily adroit with a knitting needle? You seem to know enough about our condition to realize it's beyond most clerics' skills. Most, no doubt, but I find myself hoping to be in the presence of the few. You don't happen to be one of them. As we've established, few enough can. It's not exactly a common affliction. We're most certainly going to need a healer, and soon too. How about we lend each other a helping hand once more and look for a healer together? ไปหาฮีเลอร์ทูเกเตอร์ Most excellent. Parasite shared is a parasite halved, or something to that effect. Oh, but before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone. It was an act of foresighted kindness, I assure you. For I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor. โอเค เราได้ The Wizard of Waterdeep มาแล้วนะ นักเวทน้ำลึกเนี่ยอาจจะไปอ่ะ You're not versed in magic, are you? Oh, I do apologize. I meant to ask, are you studied in magic? Namely, are you a wizard? Which you are not.
If you meet any elder wizards, let me know. There is a matter I'd like to seek คือ advice on เก from ล a เขาจะ master. เป็นตัวละครที่แบบว่ามีความรู้แล้วก็ฉลาดมาก เป็นนักเวทฆ่าอินไงแต่เขาก็แบบมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์อัคคณาอะไรแบบเนี้ยเวลาที่แบบว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับที่มันต้องใช้ความคิดอะก็ต้องเอาเกลไปแบบว่าไปใช้อะเพื่อนๆQuite ready for you. เพราะไม่งั้นถ้าเราแบบว่าหยิบมั่วเอาตัวอื่นไปคุยผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่าทอยมันก็จะไม่ถึงแล้วก็ทำให้เอาเป็นอะไรดีเนโครไหมปลุกผีสายปลุกผีอันนี้เวลามินเนี่ยน motion your favor arcane style summon creature นี่สายปลุกผีคือพวกปลุกผีนี้เวลาหลังๆนี่แทบจะไม่มีประโยชน์เลยอะทำอะไรศัตรูไม่ได้ปลุกผีอะหลังๆแบบเอาไงดีเอาปลุกผีก็ได้อะรีใหม่ได้ถ้าเราแบบไม่ชอบเราก็รีใหม่คือหลังๆมันผีมันแทบจะไม่ได้ใช้อ่ะมันแบบเอาซัมมอนเนอร์คือไปเรียนซัมมอนเนอร์แล้วเอาซัมมอนเนอร์มาใช้เทพกว่าปลุกผีปลุกซอมบี้ขึ้นมา Broken. Must have been here a while. นะเราต้องนอนก่อนไหมไม่ได้เราต้องไปคุยกับลาเซลก่อนไปคุยกับลาเซลเอาลาเซลก่อนเซฟไว้มี ability check อะไรไหม saving throw Can't give up now. And let the goblins have it? No. We take it to the group. Zoro was right. Yellow as a toad, twice as Hello ugly. at a toad The thing's dangerous. Leave it for the ลา goblins เซ to ลยืน kill. กอดอกเลย And if it escapes, how will you... Oh, a guest. Your skull pounds in response to the prisoner's white-hot stare. Her lips don't move, yet you hear her voice. Get rid of them. Get out of here เดี๋ยวนะยากอันเนี้ยพอดีคือก่อนเราไม่อยากฆ่าพวกตีฟลิงเลยเพราะก่อนเราเคยแบบไปสู้อย่างเงี้ยแล้วพอก่อนเราไปแอคที่2อ่ะเข้าไปถึงแอค2แอค3หรือแอค2อะไรอ่ะที่ไปถึงมูนไลท์ทาวเวอร์อ่ะแล้วพวกตีฟลิงอ่ะมันอพยพไปที่สถานที่ตรงอินอะไรไรอินอะไรอ่ะShe's ลาด right. อินอะไรสักอย่าง Let's go. อ่ะ We need to check out แล้ว that มันไม่ให้เรา blast. เข้าไงแล้วเราก็เข้าไปเอาตัวละครอื่นไม่ได้ You didn't hear it. Shook our camp good, so we came for a look. เอาอีกแล้วถอยเตาเวลาเซฟไว้ก่อน
Northwest. Look for Nettie. Whatever your wound, she can mend it. And be careful. There are goblin traps everywhere. Nymessa, come. โอเคไม่งั้นคือเราไปฆ่าใครอย่างเงี้ยแล้วมันจะกลายเป็นแบบแอคต่อไปในต่อไปอ่ะมันจะแบบว่าไล่ฆ่าเราเอาแบบไปฟ้องคนนู้นคนนี้มาไล่ฆ่าเรา Never. บอกว่าเซพีObserve and listen. Enough talk. You'll hear. Get me down. บอกว่าให้พีทก็ไม่พีทนะไม่ยอมเอาช่วยออกมาก่อน The tadpole hasn't yet scrambled all your senses. Auspicious. But the longer we wait, the more it consumes. My people possess the cure for this infection. I must find a creche. You will join me. Careful. She obviously sees your kindness as weakness. ไม่ถูก Don't กัน let her take advantage. สองคนนี้เขาไม่ถูกกันไง เพราะว่าเจ้าลาเซลเขาบอกว่าไม่ให้ปล่อย Shadow Heart ไง Shadow Heart เลยแค้นนะ It is many things. A hatchery, a training grounds, a shelter. Githyanki protocol is clear. When infected with a gay tadpole, we must report to Augustil for purification. The party's full. You'll need to make room. Very well. But Shadow Heart ไม่พอใจเลยนะ The disapprove horned ones mentioned a camp. One there, this Zoru, has seen Githyanki. A creche must be near. I must interrogate this Zoru. Our very lives depend on it. I will be at your camp. Do not keep me waiting. ดุจัด โอเคเยี่ยวกาดตลอดเวลา โอเคไป I am enjoying the latest addition to our little group. Lae'zel is delightful. In a very look at me twice and I'll dismember you kind of way, of course. A Githyanki joining our company. Not a collaboration I'd have anticipated, but a welcome one nonetheless. ฟังอารมณ์เพื่อนร่วมทีมก่อน Lae'zel has a dangerous look in her eyes. Let's just hope she reserves those impulses for any common Shadow Heart ไม่ foes. ชอบนะ โอเคเขาไม่ชอบที่รับลาเซลเข้ากลุ่ม แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องเอาเขาเข้าอ่ะเอามาคุย Chatter already? Tusky. โวกเวกตลอดเวลา I expect I am your first. ฉันรู้จักกียังกี้แต่ฉันไม่เคยเจอ เคยได้ยินแต่ไม่เคยเจอแล้วกัน Of course you haven't. They would have cut you from navel to neck. You are no less alien to me ดุ than เหลือเกิน I am to you. I know of your kind, เจียว but กา I ด do ตลอด not เวลา often เลย encounter them. That large, fleshy nose of yours looks like a mistake. Decadent, then, lacking in economy, like so much of this world and its undisciplined people. I understand much beyond your comprehension. More to the point, I know the cure for our condition. ต้อง It is ทำท่าเหมือน imperative we จก locate a ส้ม crash. ตำตลอดเวลาด้วย You do well to observe more and question less. Yes, in great detail. It starts with a fever and memory loss. Then you start to hallucinate. Your hair falls out and you bleed from every orifice. Your bones will change form. Your jaw will split to allow room for 4 great tentacles. All skin ฉัน will ก็ไม่ turn อยาก to gore เป็น and หรอก be shed to reveal new flesh underneath. Then you have อธิบาย ceased จะ to เห็นภาพ exist, เดียว and a mind flayer is born.
Because I do not intend to let this happen. Not to me, and if you stick with me, not to you. We must find my kind and be rid of the parasite. It's as simple as that. The first symptoms should have long since started, though. That is what puzzles me. Yes, if you give it no further thought. But anomalies lead to surprises. Bad surprises. Besides, what hasn't happened may yet come to pass. โอเคเอาใครออกก่อนเอา Shadow Heart ออกก็ไม่ไหวป่ะตัวฮิวเดี๋ยวเอาของให้เขาก่อนแล้วกันเอาใครออกสักคนไปก่อนซอเลียนแล้วกันใกล้ๆ Need something? Oh, darling, I'm hurt. I thought we had something special. I guess I'll spend my evenings lounging here while you do all the hard work. It sounds awful. เอาออกก่อนนะแป๊บหนึ่งเอาละเซลเข้ามาก่อน Speak. It is done. Oh, enough waiting. I crave blood. เราได้ดาบไฟมาเพื่อนเนี่ยแล้วเซลเขาเป็นไฟเตอร์แล้วเป็นโซลเยอร์นะเอาอัสโซเลียนออกก่อนก็ได้มั้งโอเคเข้าเมืองก่อนเข้าเมืองเสร็จเราต้องไปเอาผีเราค่อยไปเอาผีเข้าเมืองก่อนเลยก่อน I hear shouting up ahead. เปิดวาร์ปแป๊บนึง We should check it out, but be careful. เปิดวาร์ป I wonder what the next move is. Oh, I have the magic touch. Still breathing, despite everything. Looking ahead. โอเคไปเข้าเมือง Open the bloody gate! Nobody gets in! Zevlor's orders! That pack of goblins will be on us any second! What's going on? Goblins are on our tail! Open the gate, Zevlor, now! You let goblins here? Where is the druid? Please! There's no time! The nine hells! Open the gates! เปิดช่วยมนุษย์อีกมนุษย์นี่มันหาเรื่องจริงๆเลยลากกอบบินมาให้พวกตีบลิงโอ้ตายเลยแต่พวกมนุษย์นี่มันสร้างความเดือดร้อนนี่ Shit! Form a line! Damnable roach! Provoke the blade and suffer its sting. ได้พวกอีกคนเลื่อน Shadow Heart วิ่งก่อนแล้วไปเลยลูกมันเซฟสแกตเฟรมวะเนี่ยยิงสแกตเฟรมจะมี
ติดปะ Victory ลดได้เล็กน้อยมาก Taking position. แรลลี่หน่อยดูยิงมิดอีกเฮ้ยมาตีลาซึงราเซล With haste. เกลยิงแรงมากอะ These boots have seen everything. ตัวนี้กันให้มันกระเด็นออกไปโอ้โหเฮ้ยอ๋อมนุษย์เอ้ามันทำให้เราล้มนะน่ะมันยิงเรา By sickle and sword, strike them down. นี่เขาเป็นวอลล็อกเหมือนเราเลยต้องกระโดดออกนะ เดินไม่ได้เพื่อนโดดนะไม่ได้อีก เดินแล้วล้มไหมเนี่ย โอเคไม่ล้ม Time to strike. โดนลาเซลไปก่อนมันจะขึ้นยังไงน่ะอ๋อนี่ไง No time to waste. มิดตลอดอ่ะคุณลุง Don't waste a step. คุณลุงมิดตลอดเลย เราก็มิด Let me recite their demise. ล้มแน่เลยน่ะ โอ้ยมันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะ ช่วยกันยิงก็ชนะแล้วนะ That was the last of them. Inside, all of you, more may follow. Open the gate. They were tenacious. I wonder what they wanted here, other than bloodshed. Taste of goblins to come, I fear. Must be a horde nearby. เก็บของก่อนนั้นเพื่อน เก็บทุกอย่างไว้ขาย There are children here, you fool! We was running for our lives. แล้วนี่ก็วิ่งลากกอบบินมาให้พวกนี้เขากำลังหลบกอบบินอยู่กอบบินมันจะมาตีพวกนี้ให้ตายพวกนี้เขาอพยพแล้วก็หนีมาเขากลับบ้านไม่ได้เนี่ย Tell that to the dead at the gate. Shut it, Horns! I'd be lying dead next to the goblins if you'd stalled any longer. My duty is to this camp.
Oh, God forbid you risk your precious tail. But I shouldn't be surprised. Foulbloods ain't known for courage. ต่อยกันละ You see ต่ the อยกัน tiefling's jaw clench. He's about to erupt. โอเคจะต่อยกันเอาไงให้ต่อยแต่มันต่อยมนุษย์เลยไหมเชียร์ให้ต่อยมนุษย์ เอาละทำท่าทำทางจะต่อยกันเป็นคนดีหน่อยหยุดทะเลาะกันได้ละทั้งคู่พอดีเลยนะYou're right. There's too much ใช่ at stake. อย่ามาทะเลาะกัน Worried เลย about your วุ่น precious วาย allies, the both of you. Enough! Squabbling is pointless. The goblins have found us. At least we agree on that. More goblins โอ could be on เค their นะ way. พรุ่งนี้เขาหลบ I'm more worried about this กอบลินนะ parasite กอบลิน than a จะไล่ few ฆ่าเขาอยู่ goblins. We need a healer. We need to leave. Forgive that display. Aradin's a blowhard, but ส่ that's วน no เจ้ามนุษย์ cause นี่ for ก็ me to ลาก join กอบ him. บินมาหาอีก Thank วุ่น you วาย for your help out there. I'm Zevlor. Well met. I should warn you, visitors are no longer welcome in this grove. อ้าว Whatever your No way. business, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This attack will only strengthen their resolve. ดูอีกไล่ออกไปอีก There have been several attacks by different monsters. The druids blame us outsiders for drawing them here. Nobody's welcome anymore. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We're no fighters. Researcher is there no way to convince the druid to stop it I've tried. Korga, their new first druid, won't even see me. You, though. I know it's not your business, but she owes you for saving this place. Perhaps you could persuade her. For more time to prepare, if nothing else. ให้เราไปคุยกับเจ้าพวกดูอิดให้หน่อยอ่ะคือพวกดูอิดมันไปทำพิธีปิดนู่นนี่อะไรวุ่นวายแล้วก็จะขับไล่พวกนี้เขาก็อยากกลับบ้านเขาจะกลับไม่ได้มันติดเมืองกอบบินไงกอบบินมันมาตั้งเมืองอุดรูแล้วเขาเดินทางกลับบ้านไม่ได้นะเขาก็มาติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูอิดก็จะไล่เขาไม่มีที่ไปอีกแล้วเขาขอให้เราช่วยเหมือนให้เราไปคุยให้เราไปอะไรเงี้ยคือถ้าใครเล่นพาลาดินอะสายแบบว่าสายแบบสายสว่างสายแบบเป็นพาลาดินดีอะพาลาดินมันจะมี3 สายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาขอให้ช่วยอย่างเงี้ยเราต้องช่วยถ้าเราไม่ทำตามเราจะกลายเป็นพาลาดินที่แบบว่าโดนขับไล่อ่ะ แล้วใช้สกิลไม่ได้อ่ะจะโดนวิญญาณบรรพชนพาลาดินอะไรก็ไม่รู้อ่ะลงมาด่าแล้วก็ใช้สกิลไม่ได้อะไรแบบนี้นะถ้าเกิดเราเล่นพาลาดินอ่ะนะคะอันนี้คือถ้าเราตอบว่าเราจะช่วยเขาว่าเกลอ่ะเขาจะโอเคแต่ลาเซลกับShadow Heart น่าจะไม่พอใจแน่นอนแต่ครั้งนี้คือเอาไงดีอ่ะเราครั้งนี้เราจีบเกลแล้วกันเราช่วยเกลอ่ะไป I think you should. Yes. No harm in trying the diplomatic route. We'd owe you a great เนี่ย debt. ลาเซลไม่พอใจเห็นแบบ If นี้ we're สกูป forced to leave now, we won't make it to the city. You'll find the druids at the heart of the grove. Please, make them see sense before more lives are lost. โอเคเราไปคุยกับดูอิดให้หน่อย ขายของก่อน
Refugees, adventurers, no one in years, and suddenly we're overwhelmed. Well met. And thank you for beating back those goblins. Most brave of you. Is there anything you need? Act fast if you do. The ritual will be complete before too long. I pray no goblin arrow has grazed you. Nettie could put you to rights. โอเค She should be with the others in the เรา inner ตาม chambers. หา But I ฮีล doubt เลอ she'll ร์ be ที่ taking จะ on new ช่วยเรา patients. จากปรสิต The grove will be locked down soon. เขาบอกว่า ต้องไปหาคนที่ชื่อเนนตี้อะไรเนี่ย I know it's drastic, but more monsters seem to terrorize this region every day. We druids will be safe. As for those that took refuge here, well, may Sylvanas guard them as they continue their travels. As I said, it's a drastic measure, but the survival of the grove is paramount. There just aren't enough supplies to support everyone. Just some bits and bobs I no longer need. ขายของนะ เราเป็นมนุษย์ลูดของขายอยู่แล้ว มีอะไรเราถือบ้างไหม แหวนโทรดัมเมจ slashing damage ธรรมชาติ1 เด็ก create น้ำได้ create water มันก็ดีอันเนี้ย เอามากันไฟได้ เวลาแบบยิงพลังไฟ ใครยิงไฟใส่แล้วก็เอาน้ำดับอะไรเงี้ยได้น้ำเพื่อน Sylvanas, guide your path. This grove is kept by Sylvanas's faithful. เอาวิวก่อน Hells! We can't just leave. They're kin! I'll not gamble our lives, our futures, on people who are as good as dead. We must leave for Baldur's Gate at once. Can we all just take a moment, please? What's the point in blades and spells if we don't bloody use them? We should stay. These people aren't fighters. We can help. ใช่ ต้อง Or yell ต้องช่วย louder. คนเหล่า That's fine นี้ too. You should all stay. A single bed could make a difference. ลมหนาวก่อน ติดไหมเนี่ย พอดี พอดี Thank you. It's the right thing to do, and you know it. ใช่ มันต้องอยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวกลัวเขาจะไปตาย เพราะว่าเดี๋ยวตอนหลัง Fine, เจ้า I'll ตัว stay เนี้ย too, lest you both end up with your มัน throats จะ slit ช่วย by เรา goblin สู้ blade. Thank you, Roland. สู้บอสได้ไง มันจะเป็นพรรคพวกที่ดีไปช่วยสู้บอสนะ อย่าให้เขาออกไปตุยก่อน Depends. They're dumb enough to ask. Again. ได้เพื่อน Go on. Give me a best shot. Not bad. Again. I can't do it. I'm not like you. Umi, I don't need you to be like me. You just have to buy enough time to run. Come on. I believe in you. You can do this. You're on the right path, Umi. Go on now. Practice what you've learned. Well met.
The blade of frontiers at your... The man's smile bends downward, and his thoughts The blade of become frontier. yours. You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. The blade of frontier. Just ahead, a diabolical โดน figure, red โดน skin, ปรสิต single curled สิงร่างเห horn, มือนกันนะ blazes with flame, bloodied great axe held high. Hell's great fires. You were on the ship. ใช่ฉันก็อยู่ในเรือนั้นอยู่ในเรือเหาะนั้นเหมือนกันล่ะ Doomed to shed our skin and become a lithid, or so the stories go. But we haven't sprouted any tentacles. Not yet, anyway. Could just be good luck. I'm not so... Your minds collide once more. Will chases the fiend ignited with rancor. She is an infernal war devil. A threat to the living. Evil incarnate. Shit! You saw her. Advocatus Diaboli. Advocatus Diaboli. A devil's advocate. A champion in the blood war between diabolical forces and demons. Her name is Karlak, an archdevil soldier I swore on my good eye to kill. I tracked her through the hells to the Mind Flayer ship, but the damned Illithids infected me before I could end her. อ๋อ She's นี่ out เขาไป there ตาม now, preying on the ฆ่า innocent. คา I ลัด don't kill her. She'll leave Ark behind Neville nothing but อะไร a เนี่ย trail นะ of corpses. เราว่าไปโดนจับขึ้นยานเอเลี่ยนแล้วก็โดนใส่หนอนเข้าไปในตัว Let's join Ford I help you โอเค I'd love to join, but อ๋อ I ลา don't เซล think there's enough space ลา for เซล me ไม่ to พอ squeeze ใจ in. ลาเซลแบบว่า this approve เอาเคยเจอ A ที่แคม splendid ป์ plan. We'll talk more there. เกล approve ลาเซลไม่พอใจ Swing and swing and parry. I saw you at the gates. You fight well. A few words for the kids? Spare a story or two. มีซองแล้วกัน Thanks. I prefer when they smile. โอเคทำเควสอันนี้ก่อน Eager for battle. Step, Oh. parry, strike. Damn it! It's just not. Ah. ต้องเอาลาเซล Sorry. I've never seen your faces. Well, I should get back to it. Well, I'm in no position to turn down help. We need to be ready for a fight, but I'm useless with a sword. Put one foot in front of the altar let momentum let your strike โอเค เราต้องคือเขากำลังฝึกดาบแล้วเขาฝึกไม่ได้ เราต้องเอาคนที่เป็นแบบนักสู้ไปคุย Like this, you mean? Step, strike. Yes! You really know what you're doing. Found this by the road. Bet you'll put it to good use. I'll suffer embarrassment so long as I survive. I just hope the druids won't make that harder than it is already. But I'll keep at it. Thank you. Oh, yes. I'll bite my tongue when the time comes. Swing, swivel, and wait. โอเค What now? นี่คือท้าเอา เดี๋ยวนะ Violence breeds madness. A lot on my mind. And, well, in it. By Mordai's eyes, another one. My friend's blood not enough. Come to rip me open too.
In Kresh Kalir, a formal greeting begins with a bow. Is this monster with you? Lower. โหดจัดลาเซลนี่ก็ดูดุ You saw another Gith. Where? On the road to Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw us before we saw it. Jammed its blade through Yul's belly. Straight to the other side. No twisting. Kin must have been in a hurry. The map. Show me. ดุมากอะจะดุอะไรนักหนาเนี่ยทุกคนมองหน้า Up. You can keep your innards. ทุกคนมองหน้าเลยนะดุจัดจะดุอะไรนักหนา Your ก่อน kind proves compliant. A useful trait. I warned you, didn't I? You ought to reconsider keeping her around before she causes real trouble. I beg your pardon. Was I too rough? Soon you will be vomiting blood and tearing apart your own flesh. When the tentacles sprout from your lips, will you still cry that I was rough? Then I needn't make it again. The teeth sling was clear. If there are Githyanki west of here, that must be our objective. Purification cannot wait. I am unfamiliar with the... well, I shall not say culture. กอกตาขึ้นบนเนี่ย Perhaps. You will educate me on matters of this Fey run. ชอบสะกดผิด The Kresh holds the Zaithisk. It will cleanse us of the parasite. By covenant, I can say no more. โอเค You ain't gonna shoot me. Your hands are shaking. Put it down. She can't fight back. That's the point. Get out of the way! She didn't kill your brother, Arka. You're better than this. Shoot before you lose your nerve, Tiefling. If you ever had it to begin with. Looks like the Absolute sent me a protector. You gonna kill her too? You move! ต้องทอยเต่าไหมเนี่ยกดก่อนโอ้โหพอดีทำไมพอดีเป๊ะตลอดเลยมันเฉียดฉิวเกิน I wish you weren't, I really do. Damn you. Damn it! Why do you care if a goblin lives or dies? Your soft heart will be the death of us. Not sure I get that. The bars don't make her ลา special. เซลนี่คือแบบว่าจะเดือดตลอดเวลาเพื่อ It's all right, Arka. Let's go. Oh, you thieves are all... Tiring business, isn't it? All this traveling and adventuring. Why don't we take a little break? Allow ourselves a few moments of rest? Gives me a chance to talk to you about something, well, rather important. We've been on the road together for a while now, haven't we? Survived some perils, overcame some obstacles. Ever since you were kind enough to free me from that stone, I've seen you demonstrate
remarkable guile and courage. The way you diffused the tension between Zevlor and Aradin. The way you stood in front of a crossbow to prevent a murder. In short, I've grown to trust you. Okay. The reason I make a point of saying this is that I've grown confident enough to tell you something I've yet to tell another living soul, except for my cat. You see, I have this condition. Very different from the parasite we share, but just as deadly. The specifics are rather personal, but suffice it to say that it is a malady I've learned to live with, though not without some effort. What it comes down to is this. Every so often, I need to get my hands on a powerful magical item and absorb the weave inside. I can say no more on the matter. Not now, anyway. Just trust me when I say it's all of vital importance. It's been days since I last consumed an artifact, since before we were abducted. It's only a matter of time before my craving returns. That is why I turn to you. I need you to help me find magic items to consume. It is vital. Dare I say it? Critical. You have my thanks. And fear not. Your implicit trust is well placed and will be rewarded with any and all means at my disposal. I'm sure we won't have to look very far to find what I need. Faerun overflows with magic-infused treasure. As do our packs, as a matter of fact. We've such an item already in our possession. Primed for the moment the need arises. I hope I can count on you. Kill. Commenting after cat. Okay. I could use the target practice. Thanks for fighting off those goblins. If you need to replace any gear, just ask. My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. Of sorts. Used to be a bread and butter tinsmith before Elturel fell into Avernus. These days my talents are more eclectic. Learned a lot in my time in the Hells. Hope to forget most of it. But between you and me, there's nothing in all the realms like the utter power of infernal machinery. Alas, my offerings are far more humble these days. Heavy hand heavy หมดเลยเหรอ อยากได้ hand crossbow 2 มือ short bow ให้อัสทาเลียนไปก่อนแล้วกัน saving throw Damn druids.
เค So, we're traveling with the famed Blade of Frontiers. I feel safer already. The Blade of Frontiers. Let's hope Will lives up to his name. We'll need all the help we can get. ได้วิวมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องเอานางออกก่อน The Githyanki people have a word for men like the Blade of Frontiers. Shalak. Roughly translated, idealist do-gooder. Or better yet, benevolent burden. His confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much. His confidence. Shook. You believe you can survive without me. As you say, do not keep me waiting. ดุเกิน โอเคมา The Blade of Frontiers at your calling. Karlach's fires raged in Baldur's Gate before she escaped to Avernus, as my source told it, and she was planning to return. One of the archdevil Zariel's own, chaos incarnate, a devil with pure fire for a heart. I made my way to Avernus to stop her. She fled from my reach, even climbed aboard the Mind Flayer ship as it screeched through the hells. I followed in close pursuit. I can't bear to imagine the lives Karlach might be taking, the damage she might be doing. A powerful friend with a keen interest in privacy. I'm sworn to say no more. You are a warlock. You know about bound souls and frozen tongues. I can only leave the rest to your imagination. Suffice to say, I hunt monsters, devils included, and I will do what I can to quench the coast of their flames. My father once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. I was hunting near the Cloakwood when I heard it. A child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse bled into the soil next to him. I don't remember much of the battle, but I remember drying the boy's tears after. Proud? No. Angry. Angry at the monsters preying on innocents. Angry at the so-called good gods for tolerating the cruelty of the evil. Angry at myself that it took so long for me to see the coast suffering. The frontiers demanded a blade. And so I วอลล็อกขี้เก๊กอย่างนี้กิจนักดาบเกี้ยวกาดนะแล้วก็เคลิกที่มืดมนแล้วก็โลกที่ชอบทำอะไรแบบชอบขวางโลกอะรวมทีมแบบแต่ละคนแบบว่า Baldur's Gate, born and raised, the only son of a single father. He wanted one life for me. I chose another. We haven't spoken since I left the city. A classic drama, a staunch father and his rebellious son. Better heard from the bard's lips than mine. A most vicious one, in fact. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. Tiny grooves spider across the ice surface. It resembles a sending stone used to confer with distant contacts. A sending stone? Nothing so special, I assure you. His breathing quickens, his jaw tenses.
Will is keeping something from you. A strange sensation courses through you, and your companion's mind unfolds, secrets half revealed. โอเคคือใช้พลังเพื่อที่จะแอบดูในหัวเขาว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนเกลียดอีก Gladly. What else is on your mind? I've come to know a fair few village ใช้ clerics, พลังเดี๋ยวเพื่อนเกลียด but นะ none with the skill มา to เข้า pull มา these แอบ worms from our ดูใน heads. หัวเขา From what I understand, there's a healer called Nettie in the grove. Perhaps she's got the talent. We should pay her a visit. โอเคแล้วทีมเรามันจะมีแต่นักเวทนะ Need something? Darling, I thought you'd never ask. Lead on. It's quite a sight. The stars, I mean. I could take or leave your chin. I am. I've been thinking, reflecting on what tomorrow might bring. When we arrive at this Gith crash, will we find out how to bring the worm under control? Will this little adventure of ours be over? Why not? You've been to the hells and back, survived the crash, survived everything that's followed. I'm not easily impressed by people, but you're stronger than I gave you credit for. A delicious thought, but the right moment. I'm sorry. I need to clear my head. I'll see you later, I'm sure. Sleep tight. Shadow Heart ยังไง The leader of the pack comes to chat. What's on your mind? You must be pleased to have a clear path forward. I can't wait to get this thing out of my head. The same. These parasites are proving suspiciously benign. But suppose I turn. What would you do? It's hardly hypothetical. We're still in danger after all. Huh. And I'd chase you as fast as my tentacles could carry me. You're funny. It's a beautiful night. I think I'll stay up to enjoy it while I still can. Rest well. Okay. ทุกคนคุยกับเราหมดเลยเหรอ มีเกลคนเดียว โอเค A fine evening, don't you think? The moonlight shines warmly on us. The breeze caresses our faces. Hideous. All of it. Would that I were doing battle up there, among the tears. The tears follow behind it. Rocky bodies tumbling through the sea of night. One of them is my crash. Clear. Your curiosity is to be commended. Githyanki are hatched in creches all throughout realm space. Clear is one of many. It's there I first saw a Kithrak mount a red dragon.
where I slit my cousins' throats at the Vaj's command. But enough of this. You are wasting your resting time. Come dawn, we resume our search for a creche. โอเคต้องคุยกับทุกคน A tingle runs through your head and down to your feet. Ah, there it is. That shiver. Our little brainworms have made fast friends, it would seem. How do you feel? It's natural to suffer a touch of worry, but an illithid worm should be causing more than mild anxiety. Before the illithid's unscheduled surgery, I'd felled hundreds of beasts and a fair few fiends. The tadpoles weakened me, suppressed greater talents, but beyond that, have showed no signs of turning. No nausea, no pain, not even a hot flash. Perhaps the worm's vat was poisoned. Perhaps we're uncommonly fit. Or perhaps the tadpoles are merely on holiday. We could conjecture all night. I suppose the why doesn't matter so much as the what next. And that answer is plain as the horns on a war devil's head. We get these things out. Let's get some rest. Dawn comes sooner than we think. เขาคุยกับเราเขาก็แบบสงสัยว่าทำไมเหมือนกับว่าเวลาปรสิตมันอยู่ในตัวเราอะแล้วสักพักมันก็ต้องแบบกลายร่างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะกลายเป็นปลาหมึกอะกลายเป็นเอเลี่ยนอะแต่ว่าทำไมพวกเราไม่เป็นไงคือเหมือนกับว่ายังไม่กลายร่างอะก็เลยทำให้แบบสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็คุยกันโอเคเกลไม่มีอะไรคุยด้วย I've known a few warlocks in my time. Talented, of course, though sometimes too eager to listen to the devils on their shoulders. Comes with the territory, unfortunately. Think of it as tribute. The kind a king might pay to a more powerful neighbor to avoid invasion. As long as I pay, there will be peace. But should I ever stop, along comes a war. I can assure you, the battlefield would extend well beyond the borders of my body alone. โอเคเราต้องเซฟไว้ก่อนนอนนะจะเอาอัสเลียนออกไปหาอาหารใครชาโดว์ฮาร์ดเกลโอเค Feels like we're all waiting to die. ใส่ธนูไว้ก่อน No time to rest. เดี๋ยวเกลเอาเกลมาคุยกับวิสาดนี่นะโลแน่นน่ะ Die if I met the Roacan reeking of this place. We should have left by now. Damnation! Instead, we're just sitting here, practically begging to be attacked. Staying is a mistake. And what about us? There's every chance we've doomed ourselves by helping these people. We will end up fodder for some goblin's blade, all because Leah insists on helping every wounded foe we see. Our best chance to make it to Baldur's Gate is on our own. This place is lost. อ๋อเขาจะไปบันเดอร์เกตคือตัวเขาจะไปบันเดอร์เกตเองแบบคือเหมือนจะไปเองอ่ะไม่อยากจะมาช่วยพวกนี้ถามก่อนอ่ะ You are looking at Leroican's newest apprentice. Yes, that Leroican.
The greatest wizard in โล Baldur's แกนนี่ Gate. ก็เป็นเกตวิสาดอินบันเดเกตอะ I've heard that name before. A young man, yes? Lives in Ramesses Tower in the upper city. The very same. Word in Waterdeep has it he's a bit of a cad. But you say he's an accomplished wizard. Of course he is. The greatest spellcaster along the Sword Coast. As if I'd settle for a lesser mentor. In that case, I'd very much appreciate it if you could arrange an introduction, should we reach the city. โอเค good idea เลยกัน If it's powerful acquaintances you're after, you have to look no further than yours truly. Few can match me in either magic or นัก talent. เวทคุยกันพวก In นั้น years หล่อ to นักเวท come, เขาจะ you คุย will กัน boast of this meeting, I can assure you. May we meet again in Baldur's Gate, my friend. เพราะว่าเดี๋ยวคนนี้เขาจะเป็นมาช่วยเราตอนหลังนะเพราะฉะนั้นเราต้องญาติดีกับเขานิดนึง You! Saw you fighting those slimy bastards. Fancy a bowl? Best to fill your belly now, while we still can. Look, it ain't much, but it might make all the difference. The only way we'll make it to Baldur's Gate is to run, and run hard. If a gnoll catches your scent, you'll need every bit of strength. Trust me. Ah, if it isn't the talk of the camp. Thank goodness you came along when you... Oh! There isn't a bit of colour in those cheeks, Petal. Are you hurt? Cold? Feverish? Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. Hey, bother. โอเคอย่าไปคุยอะไรกับเขาเยอะมากซื้อไปก่อน Take care now, sweetie. ต้องคุยกับเจ้าหนี้อ่ะคุยกับเจ้าหนี้ก่อนรับเควสไว้แต่ไม่ทำอ่ะเจ้าพวกนี้เขาโดนเจ้าลอลแกนอะไรให้มาหาไนท์สอง exactly popular with this lot. Half my crew are full of holes. Now I'm gonna take the blame for leading the goblins here and losing track of the bloody druid. อ้าว They chased us all the way from the ruins we were poking around in. Aye, his name's Halsin, and if he's still alive, he'll be cursing the day he laid eyes on me. We've got a contract to track down some relic, and he wanted in on the job. Eyes lit up when he heard about it. Didn't work out though. Goblins got him when we were turning tail. He's either digging latrines or boiling in a cookpot by now. Job's all yours, if you got a death wish. There's a wizard in Baldur's Gate that'll pay gobloads for a relic supposedly buried round these parts. But gold ain't any use if you're too cold to spend it. It's called the Night Song. Supposed to be hidden under the temple where the goblins jumped us. I'd give you the map and wish you a happy funeral. But my mate Brian kept hold of it like his own treasure. พวกนี้หาไนท์ซอง Goblins made sure to the fat old chunk. บอกว่า All ถ้าเกิด I've got's the ใคร contract. หาไนท์ซองได้ก็จะได้เงินดีนะ If you feel like dying. Don't thank me. I'll be well on my way to Baldur's Gate when you die. โอเคแต่เราก็จะช่วยไนท์ซองแหละทำเป็นเอาไปงั้นละแต่เราจะช่วยไนท์ซองนะเพื่อนโอเคเราไปช่วยเด็กก่อนไปคุยกันดูอีกกันใช่ไหมเก็บเรามาหนักกระเป๋ากดผิด
มือไว้ด้วย I've got a long road ahead. Please, let us through. It is forbidden. Let my daughter go right now! She's a thief, hell spawn. And you will wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out! Do all the damn rituals you want. Damn it! We could have taken those guards. โอเคเจ้าเด็กมันเข้าไปแอบขโมยของข้างในพวกดูอิดนะ We need to get Arabella out, now! You heard the guards. They're waiting on Korga to give word. I'd sooner trek through the 9 hells than trust that snake! Ugh! Arabella tried to steal their idol. Druids lost their damn เบ minds ลล่า about ทาย it. ทูสติลได้ They need it for their precious ritual. Oh, it's all my fault. I told her I wished the wretched thing would just disappear, or better yet, explode. Now Arabella's being judged by a bunch of druids who hate us. That's not right. This grove is like a cauldron about to boil over. I say we check in on the child. Make sure she comes to no harm. โอเค she just try there is โอเคช่วยนะ Thank you. นั่นไงอัสเต They เลียน won't ไม่ give ชอบ us the time of day. Hurry! อัสเลียน I'm at ไม่ the เห็น end of ด้วย my เลย tether as is. Can't take this waiting. โอเคเราต้องไปช่วยเด็กมี Calm, Magrin. Give her a chance. You, step back. Go join the other tieflings. No, and you'll find trouble all the same unless you get out of my sight. A moment, Giona. What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. โอเคเราต้องหยุดเจ้าลิชัวเนี่ยเราคุยกษัตริย์ไม่ได้อ่ะอยากคุยกษัตริย์คุยไม่ได้นะ เราต้องมีคาถาคุยกษัตริย์หรือว่ามีน้ำยาคุยกษัตริย์ก่อนนะถ้ามีคาถาเราจะคุยกับสัตว์รู้เรื่อง I'm sorry. I'm sorry. Have you lost your sense? Forest rose with claw. The mural depicts Drew. It looks like that. ถึงการต่อรองเราก็ยากด้วยเราเป็นตีฟลิง Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just a... A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil, and I will cast out the rest. Girl, you mean parasite? She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. Oh my god เซฟไปก่อน เดี๋ยวหมุนพลาด โอ้โห คือเราเป็นตีฟลิงแล้วเวลาเราคุยกับพวกดูอิดนี่มันจะยากขึ้นเป็น2 เท่าอ่ะเพื่อนๆเพราะมันจะไม่ฟังเราไง แล้วค่าลูกเต๋ามันน่าจะเยอะมาก Natural นี่เราไม่มีค่า Natural เลย นั่นไง
โอ้โหโดดใหม่เลยอะเด็กไม่งั้นเด็กตายแล้วนะ15Very well. She may go. Break your word, and my serpent shall feed. Sif, Tila to me. โอเคเอาเด็กออกไปนะ My grace has its limits. It hurts. Thank you, Korga. Master Halsin. Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. สิ่งที่เหนื่อยขากาจริงๆเลยเราต้องไปทำเควสล้วงความลับนางก่อนนะShadow Heart กับเกล That woman has more venom in her heart than a snake in its fangs. But at least the child is safe. What is youth if not a time to be forgiven for one's transgressions? Come, let's cut the kid some slack, shall we? She didn't deserve this madcap spectacle as far as I'm concerned. I know that look. You're wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with. Positive. You can trust me on that. เหมือนแบบว่าเขาเชื่อใจเราเยอะขึ้นทั้งคู่ By claw and tooth from root to thorn, the old oak's grove to wildlings sworn. The mural shows druids claiming the grove in the name of the old oak, Sylvanus, god of nature. อ่านอันนี้ถ้าอ่านหมดเกลจะได้ค่าอินสปายถ้าอ่านไม่หมดก็ถ้าอ่านแล้วมันไม่ติดก็ไม่ได้ Darkest hour, a concord made twixt harp and wild against the shade. Harp and ได้ด้วย You recall stories of an alliance between druids and the harpers, but the details are vague. สุดท้ายเซฟไว้ก่อนต้องอ่านติดนะเกลจะได้ข้าวอินสปาย Seized, the battle done. The moonrise broke the darkest one. You recognize the mark of the dark goddess Shar on the broken helmet. ดีมาก This army marched in her name. So many dead. Sent to the Night Singer's embrace. Moonrise must be a reference to Shar's divine sister, Saluna. ตอนนี้ไงได้ค่าเกล is inspired โอเคคุยเรื่องฮัสซินนะ You did well to speak up for the girl. That snake is fickle. A tragedy prevented. Well seen. Well spotted. We've let a snake replace our leader. คาก้าซิมแฮปปี้เดี๋ยวรู้who your real leader โอเค Master Halsin. เราต้องไปหา Perhaps Master goblin Halsin cold, perhaps dead. He'd set Master Mistress Halsin Korga นี่ back in line. ด่านห Hold ลัง her to task. ทั้ง Stop this ตอนหลัง damn อย่าง ritual. เก่งนะ More will die if ต the อน rite แปลง is เป็น finished. เอลิเมนต์ได้อะ So many more. โอ้โหอย่าง Sent เทพ into เล a ยอะ world gone mad. บินได้ไล่ตีแบบบินขึ้นบินลง If no one looking for Hudson I could do it โอเคเราจะไปหา Would you? Hudson I would give anything to see Halsin return home. ว่า Hudson เป็นตัวที่
Sylvanus' blessing upon you, and my gratitude as well. Halsin is an elf with the presence of a bear. He left west with the adventurers. You won't mistake the first druid for anyone else. We've shown them once. We take Grove law seriously. คุยกับคาก้าก่อน We might as well have lain on the ground and let them trample. Go on. Say it. You think I'm a monster? Yes, you would say so. I know your kind. You see only villains and victims. A viper bears her fangs defending her brood. I call her mother. You call her monster. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. โอเคเราจะไม่ยุ่งตรงนี้นะเราจะต้องไปหาความลับของนางก่อน ปล่อยนางไป เฮ้ยต้องคุยกับนางก่อนเหรอ Speak while there's time. The rite of thorns. It is the Tree Father's gift that none come to harm. When we speak the final prayer, the great vine will sprout forth. The grove will be cloaked in bramble and thorn. No one enters, no one leaves. Sanctuary. None of this can happen while outlanders infect us. Sylvanus demands that we choke them out. Nettie, yes. She's bumbling about somewhere. But if your treatment is meant to outlast the rite, you'll be removed with the rest. And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. Oh. Then they soon know the sting of my venom. Get out. We have no more business. นี่ก็จะเอาคนไปบุกตีปลิงให้ได้โอเคเราต้องไปเอาล้วงความลับนางก่อนอยู่ไหนเนี่ยอัสเซเลียนอยู่ไหนอัสเซเลียนมา How delicious. น้องหมาอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยว Let's keep to the shadows. Quietly. โอเคเราต้องล้วงความลับล้วงความลับนางก่อนมันเป็นวิ่งแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคเกลเลเวลขึ้น Which way to the nearest library? โ
อโอเคเราลงความลับนางละไปหาเนตตี้ก่อนให้เนตตี้หิวนะ I see you. Just give me a moment. A moment. This medicatrix. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? Just be glad my bedside manner's better than yours. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired round the eyes, maybe. A tadpole. A mind flayer tadpole. I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help. We need to be quick. This way. เอาไปสิเดินไปโอเค There's something in that vessel. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Seems so. Gave Master Halsin a right start. ร้องไห้เหรอมาสเตอร์ฮาซึนหายเหรออ๋อไม่ใช่นางหยิบไม้มาจะแทงเราแล้ว It's why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. I pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. You don't have to be here for this. No, I'll stay. I'd rather know exactly what you're up to. All right. Let's see what we can do. Of course. Now, tell me what's been happening. Any symptoms? Strange events? Victims can identify each other. Not that the others know they're victims, of course. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. A mind flayer ship? But Master Halsin was sure. สวัสดีคุณเคนนะ You've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you เขา seem คิด like ว่า a เรา good จะเปลี่ย soul. นร่าง You deserve a chance to save yourself. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, คุณเคนบอกช่วง you นี้ seem ติดดักกันดอก perfectly มาเลย normal. ไม่ได้แวะมาดู Mind flayers reproduce by infecting someone with their parasite. 7 gruesome days later, the victim transforms and a new mind flayer is born. The thing in your skull, though, it's different to anything in our records. It's one of their worms for sure. อ๋อ But this เหมื one อน gives กับ you ว่าแบบ powers. เจ้าพวกดูอิด Telepathic เนี่ยเขาก็ connections. ศึกษาเรื่อ And ง it เกี่ยว doesn't กับ turn you into one of them. เอ Not เลี่ย yet. นเนี่ย แล้ว anyhow. ก็
เจ้าแก๊งเอเลี่ยนเนี่ยว่าแบบว่ามันเป็นยังไงสักพักเวลามันโดนปรสิตเข้าไปในตัวแล้วเดี๋ยวมันจะแบบถึงเวลามันก็จะแบบว่ากลายเป็นแบบเปลี่ยนร่างกลายเป็นปลาหมึกนั่นน่ะแต่เราอะไม่เป็นไง Could be, but there's a lot we don't know. Infected, folks like you ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าคนที่จะรู้ว่า and I've no idea why. ต้องไปหามาสเตอร์ฮันซึนน่ะที่เป็นดูอิด Joined on the spot. มาสเตอร์ดูอิดคนแรกอะไรเนี่ยเฟิร์สดูอิดเนี่ย The thing is, I've sent birds to find him, but the place is rotten with goblins. None of us can even get close. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? เขาบอกว่าให้เราไปช่วยมาสเตอร์ฮัสเซนออกมาแล้วจะได้รู้ว่าจะแก้เจ้าปรสิตในตัวเราที่มันอยู่ในตัวเราได้จะได้ช่วยกันแก้ It would mean everything to the grove. To me. I wish I could tell you more, but only those adventurers know what happened out there. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne, and Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. One step at a time, Nettie. Come on. Why โอเค then? ให้เขาออกไปก่อน Never tried it, and I Hey, hope I'll be to gone keep now. it that way. Better a quick draft than ceramorphosis, nonetheless. โอเค Better เรา than อ่าน becoming a mind อิ flayer. นโนด Keep it. Looks like These Halsin's things start our to go best very bet for a wrong. cure. จริงๆเราใช้ปรสิตได้นะอันเนี้ย My Fayer Let's be Parasite optimistic and assume he's still among the living. จริงๆเกาลัดก็ไม่ใช้มันนะ We'll make his corpse talk. หนังสือนี้ต้องกดอ่านไปนะเพื่อนเพราะว่าบางครั้งเวลาไปคุยกับใครอะไรเงี้ยถ้าเราเคยอ่านหนังสือมันจะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องเวลาแบบมีเหตุการณ์ขับขันแล้วมันต้องใช้ That might be worth a look. ความรู้ที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดอ่านหนังสือทิ้งไว้ก่อนเก็บดอกไม้แบบจริงๆเขาไม่ให้ขโมยของนะแต่นี่คือเราแบบว่าเขาเดินออกไปแล้วไงไม่เห็น เราก็เลยจิกของมาได้โอเคแต่ถ้าข้างนอกอะไม่ได้นะถ้าเราเดินออกไปแล้วไปหยิบอะไรขึ้นมาก็โดนดูอิดกระทืบเราต้องหยิบตรงที่คนไม่เห็นนะดีสิเนี่ยถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยเราหยิบไม่ได้เห็นป่ะมันจะเป็นแดงหยิบไม่ได้เนี่ยถ้าสีแดงนี่คือมันสติลนะมันจะขโมยแล้วก็จะโดนเหล่าดูอิดกระทืบเรา เพราะฉะนั้นเราก็อย่าพึ่งไปขโมยของอะไรทั้งสิ้น ออกไปก่อน Find our master. Return to me then. Tell me what you find. Tell only me. Understand?
เราจะใช้ darkness กัน อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับ Book of the Shadow allow you mocking taunt wave อันนี้อะไรอะ taunt you can summon a pack weapon or by the one you're wording making magical อันนี้ก็คือ summon พวกอาวุธออกมาได้ ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็น summon พวกปีศาจออกมาได้อะก็เราเลือก summon ปีศาจละกันพวกอิมควาสิตอะไรเนี่ยนะอ่านถูกไหมเนี่ยโอเคได้ burning hand มาเอาอะไรออกดีอะใส่อะไรเข้าไปดูก่อนstep เคลิกเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพจะเปลี่ยนให้มันเป็นฮิวไงเคลิกฮิวแอสเซเลียนโลกมันจะมี3 สายนะคะมันจะมีตีฟอันเนี้ยมันจะมีแบบท่าฟาแทนอะกับอันนี้จะเป็นเวลาเราแบบว่าเนี่ยล่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบดาเมจมันจะน้อยหรือไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยถ้าคนอื่นมันจะแบบเวลาโดดสูงๆหรืออะไรล่วงมามันอาจจะแบบว่าลดเยอะอะอันนี้จะเป็นสายเวทอะมันจะเป็นโลกสายเวทที่ใช้แบบว่าสเปลเวทได้แต่ก็เราจะเอาแอสซัสซินดีกว่าให้เขาเป็นแอสซัสซินเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเขาเป็นแอสซัสซินแรงเจอร์อะไรอย่างเงี้ยจะได้ยิงธนูได้2 ทีคุยกับสัตว์ยังไม่ได้นะไม่มีกระถาคุยไม่ได้อีกเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนWits and blades always sharp. น้องหมีเอาไว้หน่อยหลบลิฟต์หน่อยโอเค You there! Ah! You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest. Glory. Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. My, a scholar after my own heart. Spent much time among goblins? I've always preferred experience to the second-hand accounts of lesser men, but to each their own. Now, I've a few more questions, if you don't mind. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? มังกรอะไรอีกเนี่ย Witnesses failed to notice the obvious dragon. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one,
a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. The scandal! Ah, but is superstition all? These goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to door roll. Oh, never you mind. Who needs mercy when you've a quick ตัวนี้ tongue? ก็จะโดนกอบบิน And an invisibility potion stashed in your back pocket. โดนกอบบินกระทืบอ่ะ คุยกับหมีไม่ได้นะ เราเล่นวอลล็อกเราไม่มีคาถาคุยสัตว์เราไปหาบาทก่อน Would that we could speak freely, my ราฟาเอลมาไหม ไม่มา Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will change. No. Become more like butchering. Don't know why I bother. No, I'm moments away from a grisly death at the hands of this bloody song. I can't. Nothing fits, you know? It can't hurt. I have an extra lute, if you want. My teacher, Lihala. She loved dancing. Had 2 left feet, mind. I remember waking up one night on the road and seeing her dancing beneath the stars, a huge smile on her face. Thinking of it now, my heart hurts. And my words just seem to crumble, like ash. Wait. Words of mine will turn to ash. That's perfect. That it's okay. That I'll be okay. And thank you for everything. Moon, moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Wait. Smile and pain will fade away. Words of mine will turn to ash.
stars tonight. Smile and pain will fade away. Sorry. Thanks. That's the first time I've played since Lihala died. My teacher. She was playing her lute. We didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. She'd yell at me for that clunky verse and make me play till my fingers were raw. And that's exactly what I'm going to do. Finish the Weeping Dawn. For her. I've a long way to go. But thank you. I needed this. Yes, I see. อัสเลียนมาไขหีบหน่อยกระลอกขวาง Should be easy. อันนี้มันหมวกบาดิกอินสปิเรชั่นของ No one stopped me yet. โอเค ปล่อยเขาไปนะ ไม่มาแฮะบางครั้งลาฟาเอลจะมาตรงนี้ บางครั้งก็ไม่มา เนี่ยเราคันไฟโอเคเรียกออกมาสิเป็นปีศาจออกมาได้นะเพื่อน Whatever comes, I'm ready. No rest for the wicked, I see. เฮ้ยบัฟผิดไปบัฟเมทอาร์เมอร์ให้กดผิดจ้า Yes. เราจะตายกันไหมเนี่ย เรามีแต่นักเวททั้งทีม No time to dally. At least things have stayed interesting. โอเคไปช่วยเด็ก Is ก่อน someone sing? It's beautiful. ต้องเอาเดี๋ยวนะต้องเอา Seek เกล and ว่า you shall find me. เกลน่าจะรู้เรื่องมากกว่า เอาเกลนำหน้า เกลเขามีค่าอินกับอาคาน่านะ เอาเขานำหน้าไปดีกว่า ชัวร์ Listen. Don't you hear it? It's so peaceful. A sweet melody beckons you. It vibrates with magic. A harpy's charm. ต้องเอาเกลขึ้นหน้าจริง ไม่งั้นโดน The ฮา suffocating ปี้ yearning suddenly หลอน fades เพลง as the spell breaks. You are free. No, no. It's just a bit of water. I only want to listen. Just a little closer. Yes, everything's gonna be fine once I get there.
วยเด็กก่อนแล้ว มันร้องเพลงไม่หยุดเลย Spill some blood. หยุดยัง หยุดร้องยัง มันยังไม่หยุดร้องอีกอะเราหล่อนอยู่นะเฮ้ยโดนตีแล้วนะโอ้ยอันเข้าแล้วมันลุมเรารัวๆนี่ก็โดนนะเนี่ยติดโดนซองไปอีกคนเราจะช่วยยังไงก่อนเนี่ย Foul-winged charlatan, your tricks will cost you. ตอนนี้ก็มันร้องเพลง Villain! Well, I see you now for what you are. กดยิงผิด เอายิงไม่โดน กดผิด กัดมันลูก เอ้ย มันจะร้องเพลงอีกทำไมเนี่ย Shouldn't have made me your enemy. หยุดร้องไปเลย เอาอีกแล้วร้องดีนักเอาไปเลยเด็กหนีลูกเดี๋ยวตายร้องอีกอะหยุดร้องจ้าFrom here. แล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย ยิงจากตรงนี้เลยได้ไหม ถึง โอเคมาเด็กน้อย Are they gone? No. Yes. I mean, I don't know. That's what the voice said. I almost got to the nest, but the singing. I need to get back. Mole will be so mad. Wait, you should meet Mole. She'll be grateful you helped me. Find a boy called Donny. Tell him you want to see the dragon's lair. Dragon lair. Okay. เกลคุยกับเราอีกแล้ว That scamp reminds me of myself when I เหมือน was จะ a ถูก nipper. ใจเรามาก Always getting into trouble. And worse. One time, my parents denied me a kitten, so I summoned myself a Tressim. Ah, dear old Tara. Beautiful creature. Benefits of a wizard's education, you see. Of course, my considerable talent didn't hurt either. Well, that depends on who you ask, I suppose. I may have summoned things rather more exotic than a winged cat. Winged cat.
There was that magma method once. Nice fellow, we kept in touch. Of course, in walked the housekeeper, screaming, yelling, panic, and before you know it, fire everywhere. Anyway, I'm glad we got that boy out of his predicament. All around would have been heartbeat feed if it wasn't for you. เราต้องอ้อมทางนี้นั้นเพื่อนมันมีของอยู่ก็เราเคยวิ่งมั่วๆสำรวจแล้วเจอก็แล้วเราจะโดดได้ไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ยไม่ใช่ถึง too far ไม่มีมิสซี่สเต็ปอีก What now โดดได้ไหมเนี่ยแรงไม่เยอะ Shadow Heart อ่ะอ๋อถึง Shadow Heart ถึงโอเค Let's see what those harpies were hoarding. No one stopped me yet.ล็อกข้างหลังไปนะทำไมไม่ขึ้นเกลอินสปายงง So, do you have loves waiting for you once this is all over? You know what? เดี๋ยวก่อนเผื่อราฟาเอลมา Questions for me to answer. You mean just waiting? Like a lovesick puppy? Short-term amusements are much less hassle. What can you tell me about this place? Yes, I see. And is that...หมีเขาหาปลาอยู่นะเรามาเอาปลาเขาตรงเนี้ยได้เรื่อยๆเขาจะจับปลาแล้วเราก็มาเอาปลาเขานะนี่ไงหันมาเขาจับปลาแล้วก็มาหยิบปลาเขาได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราแบบว่าคุยอ่ะหมีมันจะบอกว่ามันเศร้าใจ หมีมันจะพูดว่ามันเศร้าใจที่มาสเตอร์ฮัตซินหายไปนะจะออกไปตามหามาสเตอร์ฮัตซินโอเคกระลอกน้อยเราคุยไม่ได้นะยังไม่มีสกิลคุยกับสัตว์ปล่อยไปก่อนใช้ท่าแล้วปิวอีกยิงไม่ได้อีก
have good timing. Never been, but you're not. Let me guess. Your devil mistress sent you to get her soul coin back. Too bad. That bloody. He. Can't give up now. เอาโซคอยมาเฮ้ยเดี๋ยวหลุดของไปขายก่อนงก เรามันสายเอาของขายอยู่แล้วผี You know what I really miss about Baldur's Gate? The food. Freshest fish I've ever had. เอาผีเข้าทีมก่อนแล้วก็เซฟไว้ Red meat. Now, that's a different matter. Rare as can be. เดี๋ยวนะจอบมันอยู่ตรงไหนวิ่งไปเอาจอบก่อน Well, unless we find a cure, you เรา won't ต้อง have ใช้ any จอบ teeth to chew it ขุด with soon หา enough. ของนั้นเพื่อนจอบมันอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่ใช่ละเดี๋ยวจอบไปอยู่ตรงนั้นมั้ง I am enjoying our walks together. Aren't you, gang? คุยกันตลอดทาง Sure. In silence. นี่มั้งจอบน่าจะอยู่ตรงไหนวะต้องใช้นั้นเพื่อนมันเอาไว้ขุดหีบใต้ดินได้เอ๊ะวิ่งผิดทางทางไหนYou! Not another step, hear me? Boss! Got company up here! What's this then? Trying to creep around us and loot the crypt? Not happening. Or is it the ship you're after? Don't matter either way. It's ours. All of it. The ship is full of monster โน้มหนาวอะแบบว่าโอเคโอ้โห10เลยเหรออ๋อผ่านซะงั้น Well, in that case, come on, you lot. No point in getting killed. Second worm gets the cheese and all. Second mouse gets the cheese, no? Nobody's getting any damn cheese. Now move it. ออกไป You're more cunning than you look. I thought we had a fight on our hands. เราไม่ต้องสู้หรอกใช้ปากสู้ อ๋อเราเอนเตอร์เทนเนอร์นี่นะน่าจะคุยได้ Have you give a book? Everything all right out there? performance เรามีค่า performance อยู่
ติดไหมเนี่ยเออ You sound a bit shaken, boss. Hang on while I find the key. โอเคชิชิเวชูได้อัสโซเลียนอินสปายนะ Who the hell? You're dead! No one back home will ever believe this. มีคบเพลิงโอเคเราจะเป็นมนุษย์หลุดของไปขายนะเพื่อนเปิดไฟก่อนมองไม่เห็น I can't wait to sleep. Don't mind if I do. The air's stale. It's been centuries since any prayers disturbed it. Who are those prayers for? Normally the patron god is obvious. Not here. Ancient, indecipherable text covers the plaque. A dead tongue. Whoever worshipped here must be long gone. ไปเอาผีก่อนนะเอาผีเข้าไม่ได้อีกติดเพื่อนอีกตรงนี้ยิงจากตรงนี้ได้ไหมยิงอันเนี้ยเอาลืมไปมันต้องยิงด้วยไฟมันถึงจะระเบิดมันเป็นน้ำมันไปไม่ได้อีกบินโฉบบินข้ามได้ไหมโอ้โหโอ้โห What path lies before me? Can't afford to let up. ไปไม่ได้อีกหัวจะปวดกระโดดข้ามมาได้ไหมเพื่อนขวาง On I go. พลังไฟสาดเข้าไปเต็มๆเฮ้ยโดนไฟลวกกันรัวๆโอ้โหมีดเก่งมากA better position. What should I do? Take you. Unleash me. โ
นเข้าไปดินน้ำลมไฟเราเน้นเอาของไปขายอ่ะทุกอย่างเดี๋ยวโน้ตคือโน้ตอะไรก่อนนี้จะเอามาทำไมก่อนเนี่ยขวดเปล่าYou do not recognize the language on the plaque. That might be what that did. This place wasn't built for the living. Australian เข้าไป Traps. How considerate. วันนี้ทุกคนตามมานี่สวัสดีคุณ TSN บอดได้ผู้ชายมาได้ไงก็เล่นมาเรื่อยๆอ่ะได้กุญแจมันมีระเบิดเต็มเลยอะ Step carefully. There's a I wasn't expecting it. กดผิดอัสเซเลียนอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเดี๋ยวมันมีแท็บเต็มไปหมด An iron coin. I prefer gold. I'll take it. อ้าวกดผิดมันมีแท็บเต็มไปหมดเลยอ่ะเพื่อนอยู่ตรงนี้ดีกว่าเราไปเองดีกว่ามันโดนแท็บแล้วเดี๋ยวระเบิดกันหมดตามมาโอเคเอาผีเป็นพวกกันนะให้ชุบชีวิตให้ So much for the quill being mightier. I wonder what was so subversive about their words that they commanded protection. Ready and willing. เอาเกลียวมาดีกว่าอ้าวเฟลสงานหน้า I didn't think anyone still worshipped him. มีใครรู้มั่ง The inscriptionไม่ is รู้ in a อีก language unknown to you. เดี๋ยวเรายึดอาวุธมันก่อนเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาแล้วมันฆ่าเราหยิบอาวุธชิงหยิบอาวุธก่อนเพื่อนๆ
เนี่ยชิงหยิบอาวุธนะมันจะได้ไม่มีอาวุธฆ่าเราช่วยกันเปิดไฟหน่อยมองไม่เห็นSalutations. เกลมาโอเคเซฟไปก่อนต้องให้เกลอ่านนะ This book is เกล far เป็น lighter นัก than เว it ท should be with such a massive lock. As the lock opens, a loose page comes with it. Magic pulses from the parchment. What was once script is now an obliterated scrawl. You have a sense these are names, a list. But of what? เซฟไปอีกรอบหนึ่งเอาเวรกรรมเอาโลไม้Gods. These are the names of gods, once lost but now restored after the Second Sundering. The last three names in this book sit close together, but are so devastated by the scroll as to be unreadable. Entire pantheons have dwindled and been reborn, silently recorded by this book. โอเคเรียบร้อย Book of the Dead God ไปเอา Dead God มาเป็นพวกก่อนใช่ไหม No time to rest. ได้สกอร์มา Still breathing, despite everything. Something. Hells. Something just woke up down here. Quickly. ขึ้นมานี่ก่อน Let them มอง come. ไม่เห็นเลย The darkness can be to our advantage. บินไม่ถึงอีก บินไม่ถึง Swords meet sorcery. เอาตัวเนี้ยก่อนเลยตัวเนี้ยไม่ถึงอีกแพทโอ้ยหัวจะปวด Still breathing, despite everything. Can't slow down. Got to focus. Got to press on. มันไม่ถึงอีกเนี่ยไซเลนต์100 เทิร์นจ้า ติดใบ้100 เทิร์นเราเบื่อมากเลยกับการติดใบ้100 เทิร์นเนี่ยเก็บให้หน่อยอัลเซเรียนถึงไหมเนี่ย On the way. ถึงไหมอ่ะเนี่ยถึงอยู่บินไปเก็บมันลูก not enough อีกนี่ไงถึงอยู่
always. นั่นแหละ Sometimes the only way out is through. They didn't want to surrender their valuables, even after death. ไปเอา God of Death ออกมาก่อน A lot of effort to hide one self-confidence. God of Death อยู่ไหนไปเอา God of Death มาเป็นพวกก่อนพี่เอ็นบอกว่าดาบไฟอยู่ไหนอยู่ที่ลาเซลให้ลาเซลถือไงเพราะมันเป็น two hand weapon ทีมเรามีแต่นักเวทไงถือไม่ได้ไม่ได้อัพถือดาบ So he has spoken, and so thou standest before me, right as always. What a curious way to awaken. Now, I have a question for thee. What is the worth of a single mortal's life? Curiosity. Nothing more. Wilt thou answer my question? เราต้องเอา God of Death เป็นพวก yes So บังคับให้ตอบ I คำ ask ถาม again, what is the worth of a single mortal life? no more than any altar In death, that is so. Very well. I am satisfied. We have met, and I know thy face. We will see each other again at the proper time and place. Farewell. โอเคได้มาละต้องเอาเขาอยู่ในตีในแคมป์นะแต่มีคนบอกว่าถ้าเราไม่ไปเอาเจ้านี้มาอะไรเงี้ยไม่เอาเลยอ่ะก็ได้เดี๋ยวสักพักมันมาเองก็ได้แต่ถ้าเราแบบว่าอยากจะรีบรีสกิลรีคาร์ดตัวละครอะไรเงี้ยก็ต้องมาเอาเจ้าผีนี่ในรูนก่อนแล้วเขาก็จะเข้าแคมป์เรานะคะแล้วเราก็จะไปรีสกิลได้หรือว่าเวลาที่เพื่อนตายแบบตายไม่มีศพอะถ้าสมมติว่าตายแบบมีศพอะเราก็จะชุบจะอะไรได้ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนตายแบบล่วงไปตายแล้วไม่มีศพอะโดนพลังสาบหายสาบสูญล่วงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาขอเจ้าผีนี่รีชีวิตให้แต่เสียตังค์ให้นะต้องเสียตังค์เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาเอาผีนี้ก่อนเผื่อเพื่อนแบบเผื่อเพื่อนตายไงเผื่อเพื่อนโดนคนฆ่าค่ะหรือว่าตายซวยๆเกิดแต่พัดจะผูตายแบบงงๆขึ้นมาชุบไม่ได้ก็ต้องให้ผีนะผีนี่ชุบให้ผิดทางต้องไปทางโน้นเดี๋ยวเราเซฟไว้ก่อนนะเข้าแคมป์ก่อนผีมายังนี่ไงมาละ We meet again, as predicted. I shall be here in thy camp for whenever thou hast need of my services. What are you?
There are many answers to that question. None are important. None are important. Correct. No. หัวจะปวดกับผีจริงกับเทพเจ้าความตายเนี่ยผีความตายอะไร There doth exist an amalgamation of spirits akin to thine own, ensnared by the treacherous cult of the Absolute, felled in its name. They bear great discontentment with their destiny. For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to lend aid to thy undertaking. Most willingly, forsooth. Their passions doth run deep for what hath been เขา wrought สามารถ upon ซัมมอนคนซัมมอนอะไรก็ตามมาช่วยเราได้ในตีด้วยนะถ้าเราไม่เอาพวกเราเข้าตีอ่ะ Suspicion always haunts the guilty mind. My services are all that I can proffer thee. What thou wilt do with them is for thee to undertake. Should thou or any of thy compatriots perish, I will cleave soul to body once more. Because it is my calling, there is little else to explain. นี่ไง yeah, can you change my card 101 A matter of coin. Okay. A long way to go still. เปลี่ยนสายเป็นเคลิคิวก่อน I shall be here in thy camp as thou desire. Looking ahead. Best get going. Well, hello. What? Oh, it sounds. ออกไปก่อนนะเราจะเรียน Well met. That's the pride of the gate.วอลล็อกแพ็คคู่ คุณเทียฉนวนตีหนึ่งมีกี่คน
ถ้าเล่นปกติจะมี4แต่4เนี่ยคือสามารถซัมมอนสามารถแบบว่าเรียกผึ่งเรียกผีอะไรได้อะไรเงี้ยก็จะตีหนึ่งก็จะมีบางคนเขาก็มี4แต่ว่าเรียกผีเรียกซัมมอนเรียกอะไรมาก็เกือบแบบ7-8ตัวอะไรเงี้ยได้อะก็คือรวมทั้งทีม7-8ตัวอย่างเงี้ยบางคนก็เรียกซอมบี้3แล้วก็ตีซอมบี้เพิ่มอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าปกติอะในสมัยก่อนตี้จะมี6คนนะคะแต่ในภาคเนี้ยมันเป็นตี้4คนแต่เราสามารถซัมมอนสัตว์ซัมมอนอะไรออกมาแบบเยอะแยะมากมายได้เป็นเหมือนกองทัพหนึ่งเลยอะแต่ถ้าเราเล่นออนไลน์นะมันจะมีแบบเล่นออนไลน์แบบมัลติเพลเยอร์อย่างเงี้ยมันจะมีมัลติเพลเยอร์เนี่ยเล่นได้6คนอะเหมือนสมัยก่อนเลยเล่นได้6คนตีหนึ่งก็จะมี6คนอะ Never a dull moment. โอเคNeed something? เดี๋ยวเราต้องคุยกับทุกคนก่อนคุยกับเกลก่อนแต่ครั้งนี้เราจะอยู่ให้เกลเป็นพระเจ้า อยู่ให้เกลกลายเป็นพระเจ้าOh. My, you startled me. It's miles away. Of course. I was just practicing an incantation. She does. She's Mistra. I can't quite describe it. The need I sometimes feel to see her. To draw the filaments of fantasy into existence. No sculpture or painting could ever do her justice. Only the fabric that she herself is and embodies. The weave. Mistra is all magic. As far as I'm concerned, she is all creation. ต้องเสพทุกคำถาม It is a kind of love after all. At the very least, the most deep-seated passion. Magic is my life. I've been in touch with the weave for as long as I can remember. บอกเราจะมีตัวละครที่สร้างเองตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็คอยลาก NPC เข้าสลับตามใจเรา Poetry, physical beauty, มันจะมีตัวละคร all rolled into one and เรา given สามารถ expression สร้างเอง through ได้ the หรือ senses. ว่าเราจะเล่นตัวละครใน Would you เนื้อ like เรื่อง to ก็ได้ experience this? yes Then follow my lead. แล้วงานเข้าเซฟไว้ก่อน คือไม่มีอินเลย มันจะมีตัวจริงๆเนื้อเรื่องหลักจริงๆมันต้องเป็นมังกรมันจะมีคาแรคเตอร์แบบคาแรคเตอร์เนื้อเรื่องให้เราเล่นได้ให้เราเล่นตัวละครในเนี้ยเลยก็ได้เล่นเป็นเกลเล่นเป็นอันนี้ก็ได้หรือว่าเราจะสร้างใหม่ก็ได้แล้วแต่เราperformance เพราะว่าเรามีสกิล performance เอา performance ชัวร์ You feel something strange, like a kind word and a kind touch at the same time. It's warm and comfortable. Excellent. Now,
Repeat after me. Athran Mistraril Kantrak Eo. โอ้โห performance น้อง performance อะชัวร์ๆถ้าอินเราไม่ฉลาดพอที่จะพูดผิดพูดถูก Suddenly, the scent of rose water and a sense of well-being. A sliver of weave that tastes sweet on the tongue. Very good. Now, I want you to picture in your mind the concept of harmony, as true as you can. The picture happy family moment โอ้โห แล้วมันจะมาทุกท่านทุกตอนแล้วเราต้องเซฟทุกตอน history natural เราไม่มีเลยอะเราเป็น warlock เราไม่มีค่า natural performance เนี่ยชัวร์จะไปใช้ค่า performance รัวๆYou see, or is it sense, the presence of a woman. The woman who hovered over Gale's palm. There's something like the anticipation of a kiss. Then the pleasure of being cloaked in peace. You are safe. You are nestled in the cup of Mystra's hand. You did it! You're channeling the weave. How does it feel? Oh, I know. The weave connects you. The moment feels intimate. โอเค แย่งแฟนเทพ You realize the weave is making you one. You have but to imagine your desire, and Gale will know it. I didn't think. You perceive quick-fire gusts of embarrassment, trepidation, and finally, elation. Sorry, I wasn't expecting. But it is a pleasant image, to be sure. Most pleasant, in fact. Most welcome. The weave evaporates, and as it does so, you realize the night feels suddenly cold and lonesome. อ่ะ แย่งแฟนเทพนะเพื่อน There it goes. How easily things slip away from us, no matter how hard they were in the obtaining. Good night. I enjoyed sharing a moment of magic with you. ไปจบอันนี้นะ จะไปกินข้าวแล้วจ้า ทำไมแอสโซเลียนยังไม่เป็นแวมไพร์อ่ะ ยังไม่มีสกิลแวมไพร์เดี๋ยวเอาออกก่อนโอเคเอาออกก่อน Well met. Well met. Are you sure? And เดี๋ยวอยู่ข้างนอกก่อนไม่ใช่วิวอยู่ข้างนอกเอานี้ Yes. Lead. เดี๋ยวนะ Someone there? ใช่ยังไม่เป็นแวมไพร์ยังไม่บอกว่าเป็นแวมไพร์ I
I applaud your taste. ก็ลำบากเหมือนกันกระเทิงกระทาก็ไม่มีใช้ อย่าจบทีมากคุณที SN บอกรีวิวแต่ละคนนี่มันยังไม่ครบไงแต่ละคนก็ราเซลนี่เขาก็เป็นนักรบเผ่ากีดยังกี้อ่ะพวกเผ่ากีดยังกี้จะเป็นเผ่าที่แบบว่าเป็นนักรบเป็นนักต่อสู้อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่ใครแบบคือไม่มีใครกล้ายุ่งอ่ะกีดยังกี้มันจะเป็นพวกแบบว่าเหมือนฟิลแบบถ้าในหนังในอะไรก็ฟิลเหมือนพีเดเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นนักล่าเป็นอะไรที่เก่งกาจอะไรเงี้ยก็จะไม่มีใครไปยุ่งกับกิจยังกี้นะก็คือดุร้ายอ่ะเป็นนักรบนักต่อสู้อะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวก็จะมีทุกคนก็จะมีในเรื่องของเขาอะราเซลนี่ก็คือโดนทุกคนก็คือตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีคนที่ไม่ได้โดนปรสิตมาเข้าทีมก็มีแต่ว่าช่วงแรกอันเนี้ยที่มารวมๆกันก็คือคนที่มันหลุดออกมาจากยานแล้วก็มาตามหาวิธีแก้ปรสิตเจ้านี่เป็นอัสเซเลียนนี่ก็เป็นแวมไพร์ที่โดนแบบว่าหลอดแวมไพร์จับมาแล้วก็เหมือนจะโดนเอามาทำพิธีนะคะให้อัสเซเลียนเนี่ยไปหาคนไม้ครบอะไร100 คนหรืออะไรก็ไม่รู้เอามาบูชายันแล้วสุดท้ายตัวเขาก็จะโดนบูชายันนะคะแล้วก็จะโดนฆ่านะคะแต่กลายเป็นว่าเขาว่ายังไม่ยอมบอกเรื่องราวตัวเองนะแต่ก็คือเหมือนกับว่าสภาพโดนปลาหมึกเอเลี่ยนจับเข้ายานมาแล้วก็ใส่ปรสิตก็เลยทำให้ตัวเขาสามารถที่จะออกแดดได้นะจริงๆคือเขาจะโดนแสงไม่ได้เนาะแต่นี่ก็คือเขาโดนปรสิตสิงอยู่ในตัวเขาก็เลยทำให้สามารถออกมาได้อะแล้วเดี๋ยวเนื้อเรื่องของอัสเซเลียนเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยอัสเซเลียนจากคือตอนนี้ก็คือเป็นทาสแล้วก็เหมือนโดนหนีออกมาแล้วก็โดนไล่ล่านะเราต้องเอาไปฆ่าหัวหน้าของอัสเซเลียนแล้วก็จะมีทางเลือกให้เลือกว่าจะให้เขาเป็นหลอดแห่งแวมไพร์แล้วเป็นคนชั่วไปเลยแต่เป็นพวกเราแล้วเก่งมากหรือว่าจะให้เขาแบบว่าช่วยกันปลดปล่อยทาสอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนดีนะก็เป็นทางเลือกที่เราจะต้องเลือกส่วนเคลลี่คนนี้ชาโดว์ฮาร์ดเนี่ยคือเขาเป็นเหมือนกับโดนรู้สึกว่าจะโดนแบบว่าเทพแห่งความมืดชื่ออะไรนะเทพอะไรสักอย่างนั้นหลอกเลดี้ชาเลยนั่นนะที่นางนับถือเนี่ยหลอกนะคะเอาพ่อแม่นางไปจับขึงไว้แล้วเหมือนรู้สึกนางเนี่ยจะเป็นโดนหลอกให้ทำภารกิจนะคะคือให้มาฆ่าไนซองนะเลดี้ชาสั่งให้มาฆ่าไนซองแล้วก็ทีนี้จะให้ชาโดว์ฮาร์ดเนี่ยเป็นเหมือนพวกแบบว่าเป็นพวกบ้าลัทธิแห่งความมืดเต็มตัวหรือว่าเราจะต้องการให้เขาเป็นแบบว่ากลับมาสู่แสงสว่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นคนเลือกนะคะพยายามโน้มน้าวให้เขาเหมือนกับว่าห่างออกจากเทพเลดี้ชาเทพชาอะไรของเขานะให้เขากลับมาสู่แสงสว่างนะแล้วก็ต้องไปช่วยพ่อแม่เขาจากพิธีกรรมอะไรนั่นนะส่วนวิวเนี่ยคือเขาเป็นพ่อเขาเป็นทหารใหญ่อยู่ในบันเดอร์เกตที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่แบบช่วยแบบปกครองดูแลเป็นทหารในบันเดอร์เกตก็เราจำไม่ได้แล้วก็ประมาณว่าวิวเนี่ยเขาก็เป็นแบบเบดออฟฟอนเทียที่เขาพูดคือแบบว่าเป็นนักรบ
ที่ชื่อว่า Bed of Frontier ช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยวิวมันจะค่อนข้างขี้เก๊กนิดนึงแต่ก็เป็นคนดีอะฟิลแบบชอบช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยนะแต่ก็คือเหมือนกับว่าเขาทำสัญญากับปีศาจเพื่อให้ตัวเองอะมีพลังแล้วก็ออกมาตามล่าคาราดที่เป็นปีศาจผู้หญิงอะเป็นเดวิลผู้หญิงอะเดี๋ยวเราจะได้เข้าทีมนะคะซึ่งคาราดเนี่ยก็คือโดนเป็นคนดีแต่ว่าโดนหลอกนะโดนวิวนะโดนบัฟให้มาเก็บคาราดนะแล้วเราก็ต้องไปช่วยแล้วตอนหลังอ่ะมันจะมีเควสวิวก็คือวิวอ่ะต้องกลับไปที่บันเดอร์เกตแล้วก็ไปช่วยพ่อเขานะคะเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยจะโดนปรสิตสิงแล้วก็เหมือนทำให้แบบอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของพวกที่พยายามจะคุมเมืองไว้อะไรอย่างเงี้ยนะวิวก็เลยต้องไปช่วยพ่อเขานะคะเราก็ต้องไปช่วยอ่ะอันเนี้ยให้เราเลือกอะระหว่างจะทำสัญญากับปีศาจหรือว่าจะให้หรือเราจะไปช่วยเองอะไรเงี้ยแล้วแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นคนเลือกส่วนเกลเนี่ยเขาเป็นนักเวทที่แบบเหมือนนักเวทที่เก่งกล้ามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้รับประทานพรมาจากเทพรู้สึกจะชื่อมิสตาอะไรของเขาเนี่ยแล้วเหมือนจะเป็นมนุษย์ที่ได้รับเลือกจากมิสตานะรู้สึกจะมิสตานะเทพมิสตาละมั้งแต่คือเทพเกมเนี้ยมันจะฟีลเหมือนศาสนามันจะเหมือนแบบอินเดียเพื่อนๆมันจะไม่ใช่เทพที่แบบว่าเราต้องแบบสูงส่งทุกคนเทพคือแสงสว่างตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่ะคือเหมือนจะฟีลคล้ายๆเทพอินเดียที่แบบว่ามีโกรธมีกิ้วมีด่ามีว่ามีตบตีมีไม่พอใจมีสาปแช่งอะไรเงี้ยนะก็เหมือนมิสตาเนี่ยจะเลือกเกลนะคะเพื่อจะให้เกลเนี่ยไปทำภารกิจแล้วก็เหมือนเอาพลังอะไรไม่รู้ว่าใส่ไว้ในตัวเกลให้เกลไประเบิดตัวเองตายนะคะที่แบบปรสิตอะที่แบบว่าใจหลักใจกลางของปรสิตซึ่งอันเนี้ยก็เราก็เลือกได้ว่าจะให้เกลอะระเบิดตัวตายไปเลยคือถ้าเกลเข้าไปแล้วระเบิดตัวตายก็คือชนะเลยอะเกมก็ชนะเลยถ้าไปถึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากให้เกลมีชีวิตรอดเราก็ต้องสู้เองนะมันก็จะมีแบบว่าเหมือนภารกิจของเขาอะแต่เขายังไม่ยอมบอกเราไงตอนเนี้ยนะคะเขาก็ต้องไประเบิดตัวตายเราก็ต้องพยายามจะช่วยคือจะเบรกเขาอย่าให้เขาฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเขาเหมือนโดนบัฟมาว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็กลายเป็นว่าเจ้ามิสตาเนี่ยก็มาบัฟเกลอยู่นั่นน่ะแล้วก็แบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นเลือกมนุษย์คนนี้ขึ้นมาแล้วก็ฟีลแบบเป็นแฟนกันด้วยอะฟีลแบบหลงรักกันเป็นแฟนกันอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วกลายเป็นว่าจะเอาเกลไประเบิดตัวตายแล้วเดี๋ยวถ้าเราไปลงดันมันจะมีเหมือนดันนักเวทอะไรสักอย่างอ่ะหอคอยนักเวทอะไรอ่ะถ้าเราไปแล้วเราได้หนังสือเล่มหนึ่งเราต้องไปแก้ปริศนาถ้าเราได้หนังสือเล่มหนึ่งอ่ะเราจะค้นพบความจริงแล้วก็ทำให้เหมือนเกลอ่ะสามารถที่จะเป็นพระเจ้าได้ก็คือจะกลายเป็นพระเจ้าอ่ะเหมือนพวกเทพกลายเป็นเทพแบบเป็นเทพไปเลยอ่ะได้ซึ่งเราก็สามารถบัฟเพื่อนเราได้ว่าเป็นเทพไปเลยสุดยอดกลายเป็นเทพไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบจะส่งหนังสือนี้คืนให้กับมิสตาแล้วก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่เราถ้าเราอยากให้เกลเป็นเทพเราก็บัฟเกลบัฟเพื่อนเราบอกเอาหนังสือเลยใช้เลยให้เป็นเทพเลยนะคะเพราะไม่งั้นมิสตาก็หลอกเหมือนใช้เกลไประเบิดตัวตายอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็จะมีของคนอื่นอีกนะในตัวละครในบันเดอร์เกตภาคหนึ่งอ่ะใจฮีล่ามินส์เนี่ยเป็นตัวละครในภาคหนึ่งภาคสองเคยกอบกู้บันเดอร์เกตเคยช่วยบันเดอร์เกตจากแบบว่าพวกชายออฟบาร์พวกบาร์ปีศาจบาร์มาแล้วนะคะแล้วก็กลับมาในภาคนี้ภาค3เนี่ยก็จะมี2ตัวนี้ให้เล่นก็ไม่ได้โดนปรสิต
ตัวมินส์เนี่ยผู้ชายที่เป็นแรงเจอร์โดนปรสิตแต่ตัวผู้หญิงอะแจ็คคิล่าไม่โดนแล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องทำเควสทำอะไรนะถึงจะได้เขาเข้าทีมนะเราขึ้นอยู่กับการตอบการช่วยเหลือหรือการที่เราช่วยตีฟลิงหรืออะไรเงี้ยถ้าเราไม่ช่วยหรืออะไรเราไปถึงเราจะไม่ได้แจ็คคิล่าจะไม่เข้าทีมนะมันจะต้องมีแบบคือมันเหมือนการตอบคำถามเราหรืออะไรอะเราต้องอ่านดีๆดูดีๆเราต้องคอยเซฟไงเพราะว่ามันจะส่งผลต่ออนาคตกับเพื่อนๆแบบเวลาไปถึงอนาคตแล้วเราเซฟทับไปแล้วอะคือเหมือนเราเซฟมันก็มีจำกัดอะสมมุติว่าเซฟจำกัดประมาณ40อันอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็เซฟขึ้นไปพอถึงเวลาเราก็ลบอะไรเงี้ยแล้วว่าเราไป Act 2 Act 3บางครั้ง Act แรกเราทำชั่วอะไรไว้หรือเราไปทำอะไรเราไปตอบอะไรไม่ดีหรืออะไรไว้อะแล้วพอเราไป Act 3หรือ Act 2หรือไปแบบพาร์ทต่อไปอะมันส่งผลทำให้เราไม่ได้เพื่อนหรือเพื่อนหายหรือว่าเพื่อนกลายเป็นศัตรูหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราคือเวลาตอบอะไรเงี้ยเราต้องอ่านดีๆแล้วตอบดีๆคิดดีๆจะอยู่ฝั่งไหนถ้าสมมติจะเล่นชั่วก็จะเรียกเอาแบบเลือกฝั่งชั่วก็ถ้าจะชั่วให้สุดนะก็เลือกฝั่งชั่วให้สุดถ้าจะเลือกดีก็ดีที่สุดถ้าชั่วให้สุดเนี่ยน่าจะไม่ได้ละฮัสซินกับจาฮิล่าเนี่ยน่าจะไม่ได้ชัวร์ถ้าเกิดแบบชั่วแบบเหมือนเลือกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วทิ้งฮัสซินไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทางที่ให้เราเลือกไปมันก็จะมีตัวละครหลายตัวอยู่แล้วก็ตัวจริงๆที่เราต้องเล่นคือมังกรถ้าเนื้อเรื่องหลักๆของมันจริงๆคือเราต้องเล่นมังกรมันจะเป็นคาแรคเตอร์มังกรแล้วก็เป็นเรื่องราวอันนั้นนะหรือเราจะเล่นคาแรคเตอร์เพื่อนๆเราก็ได้เนี่ยก็จะมีนักเวทที่ชื่อเกลวอลล็อกที่ชื่อวิวเกตยังกี้เผ่าเกตยังกี้เนี่ยชื่อราเซลโลกแวมไพร์เนี่ยแอสเซเรียนแล้วก็เป็นเคลิกชาโดว์ฮาร์ดแลงเจอร์มินส์แจ็คคิล่าเป็นดูอิดแจ็คคิล่าเป็นดูอิดไฟเตอร์แล้วก็จะมีฮัสซึนนี่ก็ไม่ใช่ได้ง่ายๆถ้าเราไม่ช่วยแล้วเราแบบไม่ยอมต้องให้เขามากับเราจนถึง Act 2 Act 3เราถึงจะได้ฮัสซึนเข้าทีมฮัสซึนจะอยู่ในแคมป์เราไปเรื่อยๆเลยฮัสซึนนี่จะเป็นดูอิดสายประเภทแปลงร่างนะคะแล้วก็จะมีตัวน่าจะครบละมั้งมีใครมีทาร่าอีกคนหนึ่งก็จะเป็นพวกโดนะเป็นพวกโดเดี๋ยวเป็นตัวร้ายก่อนถ้าเราไปตีมันตายเราก็จะไม่ได้มันเข้าพวกเราเล่นครั้งแรกเราไปตีมันตายเราไม่รู้ไงแล้วคือมีคนบอกกับเราว่าห้ามตีมันตายต้องตีให้มันสลบเฉยๆแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่าไปฆ่าอย่าไปใช้แบบพลังเวทอะไรที่ยิงแล้วแบบไฟไหม้แล้วไฟลุกจนตายอะไรเงี้ยคือให้ฟันให้จิ้มธรรมดาเอาธนูธรรมดาที่ไม่มีธาตุหรือเอามีดฟันธรรมดาให้เขาน็อกสลบลงไปเฉยๆแล้วก็เราจะไปได้เขาตอน Act 2 มั้งเราต้องเหมือนกับต้องเลือกข้างด้วยแล้วก็ถ้าอยากจะได้เพื่อนครบแล้วก็ช่วยเพื่อนครบมันขึ้นอยู่กับการตอบคำถามกับการกระทำเราจนถึงฉากแรกจนถึงจบเราไม่รู้ว่าการเรากระทำตรงนี้มันไปส่งผลอะไรก็เราเล่นครั้งแรกก็ไม่เป็นครั้งที่2ครั้งที่3ก็เราเล่นแล้วก็อยู่ดีๆก็เราไปติดอยู่หน้า last in อะไร light in อะไรที่จะฮีร่าอยู่แล้วก็เราเข้าไม่ได้พอเข้าไปพวกตีฟลิงมันถือดาบไล่ฟันเราเลยทำให้เราเข้าอินนั้นไม่ได้แล้วก็เราก็จะไม่ได้คือมันต้องเข้าไปทำเควสฮัสซินกับจักฮีร่าไงแล้วกลายเป็นเราทำไม่ได้แล้วก็เลยสวยไปเลยก็คือเล่นไม่ได้ เราก็ต้องมาเล่นใหม่กลายเป็นว่าไม่ได้จักฮีร่ากับฮัสซินอยู่ในทีมแต่ก็มันช่วยไม่ได้มันต้องเข้าไปรักษามันต้องเข้าไปทำเควสเขาถึงจะยอมมาเป็นพวกเราก็เลยกลายเป็นว่าตอนนั้นก็คือเล่นใหม่แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรใน
แอคแรกส่งผลทำให้เราเข้าเมืองนั้นไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นกอลัดก็ไม่กล้าฆ่าพวกตีฟลิงอีกเลยก็คือพอเล่นแอคหนึ่งเนี่ยก็จะแบบก็จะมีเหมือนอย่างเงี้ยอย่างตอนลาเซลที่ตีฟลิงมันจับลาเซลไว้อย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ไงว่าเราไปยิงตีฟลิงนี้ตายหรือไปยิงใครตายแล้วทำให้แบบเราเข้าพวกฮัปเปอร์ไม่ได้อะแล้วฮัปเปอร์มาไล่ยิงเราแล้วทำให้ไม่ได้เพื่อนนะกอลัดก็เลยไม่กล้าฆ่าเลยไม่กล้าขโมยของเลยด้วยในตีฟลิงอ่ะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้คือไม่กล้าขโมยไม่กล้าฆ่าพวกตีฟลิงนะแต่ถ้าพวกกอบบินอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรเพราะถ้าเราไม่ได้เล่นฝั่งร้ายอะไรเราก็ถ้าเราจะเล่นฝั่งดีเราก็จัดการพวกกอบบินจัดการพวกหนีอยู่แล้วอะโดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นฝั่งร้ายเราก็จะจัดการพวกตีฟลิงจัดการพวกดูอิดอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไปอยู่ฝั่งเดียวกับพวกกอบบินไปอยู่ฝั่งเดียวกับพวกโดอะไปเป็นพวกตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้แล้วแต่เราอยากจะเล่นสายชั่วร้ายก็ได้แล้วก็เรายังไม่อยากเล่นสายชั่วร้ายไงอยากเล่นสายกึ่งดีกึ่งเลวไปก่อน สายชั่วร้ายแล้วสายจบไม่สวยอ่ะคงจะจบแบบเราตายหรือเราต้องโดนฆ่าหรือเราฆ่าเพื่อนตายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าไม่อยากจะเล่นกล้าเล่นแบบว่าสายชั่วร้าย เพื่อนตายยกทีมแน่เลยดูทรงแล้วอ่ะโดนเราฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าอยากเล่นแบบสายแบบบัฟให้เพื่อนทุกคนเป็นตัวชั่วหมดเลยก็ได้แล้วก็ว่าจะลองดูเหมือนกันจะเล่นแบบบัฟให้อัสซาเลียนเป็นแวมไพร์บัฟให้เกลเป็นพระเจ้าบัฟให้ชาโดว์ฮาร์ดเป็นเข้าสู่ด้านมืดไปเลยอ่ะคือแบบเป็นเลดี้ชาแบบคือนับถือเลดี้ชาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยให้แบบชั่วไปเลยก็ได้ก็คิดอยู่ว่าจะบัฟทุกคนให้มันชั่วร้ายให้หมดอยากรู้ว่าจะจบยังไงเหมือนกันก็ลองดูนะคุณ TSN บอกรู้เลยว่าอยากให้เป็นราชาแบบไม่เป็นนะสุดท้ายอะก่อนแล้วไม่เลือกเขาเป็นเพราะว่าถ้าเขาเป็นราชาแวมไพร์แล้วเขาจะชั่วร้ายมากอัสซาเลียนพอแต่จะเก่งนะเก่งแบบเก่งเทพเลยนะอยู่ในทีมอะแต่คือจะชั่วแบบคือจะชั่วร้ายชั่วแบบเลวจัดเลยอะแล้วมันมีให้เราเลือกได้ว่าตอนสุดท้ายเราจะแบบว่าที่เราจะไปสู้กับเจ้าเนี่ยเจ้าปรสิตตัวหัวปรสิตเนี่ยกลายเป็นเราอ่ะยึดได้สุดท้ายเรากลายเป็นขึ้นตำแหน่งเหมือนครองปรสิตแล้วก็ควบคุมประชาชนก็ได้กลายเป็นแบบคนชั่วไปเลยก็ได้หรือว่าจะไล่ฆ่ามันทุกคนแล้วก็จบแบบชั่วร้ายไปอะไรเลยก็ได้แล้วแต่เราหรือว่าเราจะเนี่ยคือไม่เอาเพื่อนเลยก็ได้ไม่คุยเอาเพื่อนก็ได้ฆ่าเพื่อนก็ได้นะแบบเนี้ยพวกเพื่อนในทีมเราเนี้ยค่ะถ้าเกิดเราแบบว่าเจอเขาครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็ฆ่าเขาเงี้ยได้เหมือนกันเขาก็จะไม่อยู่ในทีมเราตายไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะก็ลองดูอ่ะเนี่ยคือมันเยอะอ่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะการแตกแบบสาขาเรื่องราวมันเยอะมากอ่ะเราต้องลองเล่นแล้วเราไม่รู้ว่าเราลองตอบแบบสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องมันก็เปลี่ยนไงใครก็ลองเล่นดูนะเพื่อนนะโอเคไปกินข้าวแล้วจ้าหิวข้าว เ
แต่เราก็ยังชอบดูอิดมากกว่านะ เล่นวอลล็อกมาก็ มันจะไปแพ้ทางตอนสู้กับแวมไพร์ไอ้สู้กับพวกปีศาจอะเพราะมันจะไม่แพ้เราไง มันจะไม่แพ้กระถาแพ้พลังของเราไงตอนที่เราไปสู้กับปีศาจอะไปสู้กับแบบว่า House of Hope อะไรอย่างเงี้ยพวกลาฟาเอลอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นปีศาจลาฟาเอลมันเป็นเจ้าพ่อมันเป็นเจ้าพ่อปีศาจแล้วมันก็ไม่กลัวแหละปีศาจทำอะไรมันไม่ได้ แล้วเราเป็นวอลล็อกอะเราแพ้ทางแรงมากโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะกินข้าวก่อนเกมนี้ยาวไหมครับโอ้โหคุณอนุชามันคือบอร์ดเกมอ่ะคุณอนุชามันคือบอร์ดเกม ยาวจัดยาวแบบยาวจัดบอกเลย